Dokkin Purbo Asia, Bangladesh. 126 Buddhor aro banelo. Rangamattir juro suri subolo. Sakabono biharot solok sagala, solok sagala. Dokkin Purbo Asia, Bangladesh. 126 Buddhor aro banelo. Rangamattir juro suri subol. তোমাকে অনুরোধ করি, আর যারা স্বেচ্ছাসেবক আহন, তুমি সুশৃঙ্খলভাবে আমার যারা সড়ক ত্রাণ দায়ক দায়িকা বিভিন্ন এলাকাত্তুন যাতে কোনো বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি না হয়, আমি বেক্কুনর সার্বিক সহযোগিতা কামনা করি। তুমি ঘোষণা মঞ্চ দিলে সে শ্রদ্ধা দান দিতে পারিবাগি। বনবিভূষণত্তুন 100 টেকা শ্রদ্ধা দান দিয়ে। তারা বিশেষ প্রয়োজন হয়ে তুই জিতু সাথে সাথ পতাকা শোনানোর সাথে সাথে ঘোষণা মঞ্চ দিলে তুই যোগাযোগ করলে। দ্বিতীয় দিন তুমি যারা যারা শ্রদ্ধা দান দিতে পারো, সময়ের স্বল্পতার কারণে তুমি Babu Japani Bijoy Dewan, tor proti dristi akorshon gorir, amar jara jara VIP ebak. 199 আসনে মনোনীত জাতীয় সংসদ সদস্য সুযোগ্য জেলা পরিষদ চেয়ারম্যান জনাব অংসুপ্রু চৌধুরী মহোদয় এবং সাবেক জেলা পরিষদ চেয়ারম্যান বাবু বৃষকেতু মহোদয় এবং জুরাছড়ি উপজেলাতে মনোনীত কার্যনির্বাহী পরিষদের সম্মানিত সহসভাপতি নিরুপা দেওয়ান মহোদয় সহ কার্যনির্বাহী পরিষদের সম্মানিত সাধারণ সম্পাদক এবং অন্যান্য সদস্যবৃন্দ উপস্থিত আছেন। আমার এই পূর্ণ অনুষ্ঠানত এদিকে ডাকুনরে মুই পালেটি জানার। সর্বপ্রাণ গায়ক গায়িকাবৃন্দ, আমার একে পূর্ণ অনুষ্ঠান শুরু করতেন এবং একে পূর্ণ অনুষ্ঠানের মূল কার্যক্রম পরিচালনা করিবার এরশা চাকমা, সহকারী শিক্ষক, হাজাছড়া সরকারি প্রাথমিক বিদ্যালয় এবং আচ্ছা। Miyo bhikkhu songhore phul dinei shraddha gojebong. Porjomon gabujje bonunore hojoli gorongor. Pujoniyo bhikkhu songhore. সরে যাও, সরে যাও, সরে যাও, সরে যাও এখান থেকে। সাধু, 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 সাধু। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসা বিজয় নিশান। গাও রে সকলে ঐক্য বিতানে অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসা বিজয় নিশান। গাও রে সকলে ঐক্য বিতানে অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। আজি বিশ্বব্যাপী অহিংসা হিল্লোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সলিলে। আজি বিশ্বব্যাপী অহিংসা হিল্লোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সলিলে। আকাশে বাতাসে বন উপবনে, আকাশে বাতাসে বন উপবনে, নদী কল্লোলে ধরেছে প্রাণ। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। Stage tomare monor ribengottun shraddha dhali ju ju thobona gorongor. Srabok Buddho Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhante dagire. Thuboye ama sriti dhormopurno holabot agon Porom Pujjo Bonobhante Sisyo Songhor Prodhan, a Rajbono Biharor Abasik Prodhan, Bhodonto Proggalongkar Mahasthobir Bhante dagi, a Rajbono Bihar somotto sidi sitti nanan Saka Bono Bihar, Bhabona Kendro, Kutirottun ecche Porom Pujjo Bonobhante sodesot sisyo mondoli a sudur Thailandottun ecche Bhante dagi somotto bekkunore ek somare ajur guri tobona gori jur jur. Punno holobot pelang be pocche solok sagala ede agere sumutto goda hil sadingongor bare bidire pubo mono obolattun a bohut durot Thailandottun pubo oye gorbo gorba gorbi nang putte mai murubbi dhormo bola mani lok bekkunore Subolong Saka Bono Biharor Buddho Murti Utsorgo onusthanor jar jukkol gocche toppettun jar halor om om patturu turu sittigol hojpanaloi odol bodol gorilo. Buddha Sasanam Chirang Titthattu. Good morning, everyone. In this morning, illuminated by the bright light of the rising sun, I would like to pay homage to the Blessed One, the Exalted One, the fully Enlightened One, before starting the auspicious work. Also, my heartfelt tribute goes to the Savaka Buddha, Venerable Sadhanananda Mahathera Bonobhante. At this virtuous gathering, we feel honored to have with us the chief of the Shishya Sangha of His Holiness Bonobhante, as well as the resident head of Rajbana Vihara, Venerable Progalankar Mahathero, hundreds of venerable bhikkhus from branches of Rajbana Vihara, scattered in different places, including the main Rajbana Vihara, meditation centers, Kutir, and those venerable bhikkhus who have come all the way from Thailand. In this happy gathering, we are also joined by passionate devotees with overwhelming presence from all over the Chittagong Hill Tracts, including from Shalok area, from across the hills of the east, and from as far away as Thailand, local and visiting guests, and distinguished leaders. We warmly welcome you all to the formal consecration ceremony of the Buddha statue organized by the Subolong Shakha Bono Vihara. 2561 Buddho bojoror icche 17 November 2022 sal, 1429 Bangla bojoror Agun major 2 tarik, Hil Sadigango tinno jelar 25 upojelar pungo begottun sigon jaga ei amar Jurosuri. Ei Jurosuri puroni halor nang bajelo Solok nange. Senotte se halot bege ei jaganore sinijak Solok nange. Ei Solok ba Jurosurir poranggoror bidire ei Subolong Saka Bono Vihar. Ei Subolong Saka Bono Viharan olode Porom Pujjo Bonobhante potthom Saka Bono Vihar hogodan. Solok sagalor guro guro, gabucche simucche, mile moddor ade hodare, piye bole, hoda bole, mono bole, ar tenga bole, ar se barao nanan jagattun punno pabot someye tenga bole, ek nagare 12 bojor dhuri dugul punno don ei 126 foot Buddho murtibo banana. Madar ghor thengot phelenei hamiye punno don, ami soho amar mori jiye gedi gutti sumutto pittimit bek poran bolaunor udijeyo nijilibatte ei amar tin dinor icche ditiyo dinor benne madanor onusthan. Ei onusthananor habi habi din gorongor mui Esa Sangma. Today is November 17, 2022 AD, 2566th Buddha era, the second day of the Agrahayan, 1429 Bangabda. Jurachuri is the smallest of 25 upazilas of three hill districts of the Chittagong Hill Tracts. The ancient name of Jurachuri was Sholok. That is why this place was known as Sholok at that time. This Subolong Shakha Bono Vihara is at the heart of this Sholok. It is the first ever branch of Bono Vihara endorsed by His Holiness Bono Bhante. The step-by-step construction of this Buddha statue over the last 12 years with the help of devotees from various places, including the young and old of Sholok area, with physical, verbal and financial support in a unique field of accumulating merits. This is the morning session of the second day of 3-day long program to dedicate the sweat-earned merits to all sentient beings, including ourselves and our deceased relatives. Today's event will be presented by Isha Chakma. Punno guriye dhormo poranye bap-bei ma-bon lok, ikko dhormo gittoi bekkuno monanire tultulle guri dinei ama punno haman sogodan guribong. Gitto gebar Ananya Changma a Purnima Changma, gitto rujiye Monoranjan Changma, gitto gojadon sroddheyo Murti Sen Bhante loi Monoranjan Changma dagi, a Gurunga Ramchandra Bhante dedon, Aremong Marma, Titu Debnath, Bappi Das a Rubel Changma. Mui tarare gitto gei sunebatte hojoli gorongor. Aujor sunilokkun, ami ikko je gitto sunibong, se gitto rojeye a gojabudi Dangu Monoranjan Changma dagi, gidor golar habideng Dangubi Ananya a Purnima Changma, gidor jai jukkulot bol don sroddheyo Murti Sen Bhante dagi, music-ot ejal diye Dangu Rinku Changma. Gidor jai jukkulot bol don sroddheyo Murti Sen Bhante dagi. Buddho dhormo hormo badi, hormo sara hissu nei. Nijor horme nijor suk, nijor horme nijor duk. Duk nibar haror nei. Buddho dhormo hormo badi, hormo sara hissu nei. Nijor horme nijor suk, nijor horme nijor duk. Duk dibar haror nei. Ago jonomor hormo phol, neki ar neki dole guri, diya guri hobano, diya guri hobano. Dubi age bege ami andar sagor. Gidor jai jukkulot bol don sroddheyo Murti Sen Bhante dagi. Ama Buddho jorme jorme parami puron guri, Buddho gyan lab gocche, 6 bojor sadhona guri, 80 bojor boyose thei jiye nirbana. Buddho jonme jonme parami puron guri, Buddho gyan lab gocche 6 bojor sadhona guri. 80 bojor boyose te jeye nirbano. আমিও তার ফল দেব, বাজি থাকে জীবন, যে পারি যেন আমিও নির্বাণ, যে পারি নির্বাণ। ডুবি আগে বেগে আমি আন্দার সাগর, ডুবি আগে বেগে আমি আন্দার সাগর। ন বুঝির ধর্মর মর্ম, ন করির পুণ্য কর্ম, মধ্যে বানা বর মাগি, যে পারতাম স্বর্গ নির্বাণ। ডুবি আগে বেগে আমি আন্দার সাগর, ডুবি আগে বেগে আমি আন্দার সাগর। যে পারি দং বেগে আমি স্বর্গ নির্বাণ। Punno guriye dhormo poronye bap-bei ma-bon lok, Manipuri songsarot suk banei dibatte gojinei di jeye giritir pajjin didi sudu pujoniyo bhante songho dagittun ikke goji lobong. Punno holobot thubo oye bekkuno tokkettun ak muri muni pajjin didi sudu bor magibatte hojoli gorongor dangu Japan Bijoy Dewan dagire. Sodhormo guriye sokol upasok upasika brindo, ami ikke Panchashile protishthito obo. Panchashil grohon guribatte sharirik ebong manosik prostuti lonei loi Mohakarunik Sommok Sombuddhore mono loge tinbar bondona guribatte mui bekkunore hojoli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, saṅgho dvārattayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante, saṅgho. Dutiyampi ukāsa vandāmi bhante, saṅgho dvārattayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante, saṅgho. Tatiyampi ukāsa vandāmi bhante, saṅgho dvārattayaṃ kantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya ukāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sadhu, sadhu, sadhu. 126 foot Buddho dan ba utsargo. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ 126 foot siṅghasajja Buddho bimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ 126 foot siṅghasajja Buddho bimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. nibbanassa paccayo hotu ti. Sadhu, sadhu. Ikko ekkan prarthona bekkune ho. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ 126 foot singho sojja sthiti hok. Ditiyobar, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ 126 foot singho sojja Buddho murtiti jibonto obosthat niyai dibbo abai, Buddho murtiti jibonto obosthat niyai dibbo abai birosito hok, sorbodai bibek niyai Buddho sasone sri sirosthiti hok. Sadhu, sadhu, sadhu. Astaporiskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi, mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu ti. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemi. Biswo Santi Pagoda uddisse tenga dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswo Santi Pagoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswo Santi Pagoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswo Santi Pagoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu ti. Mayaṃ bhante saṃsāra kantāro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samassa ca mama kalyāṇamittañca imāni buddhabimba pūjā dānāni imāni sraddheyo Bonobhante pūjā dānāni imāni saṅgha dānāni imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni imāni Biswo Santi Pagoda uddisse taka dānāni imāni sahassa padīpa dānāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Ñātayo idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, cilaṃ rakkhantu amhākañca paraṃ. Iminā mahātejā gambhīra sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhāveyaṃ jāti jātiyaṃ devavassanto kālena. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu, petaloke tiracchānaṃ nirayassa abhisitu. Hīno kule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave, vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā sabba dukkha pamuccantu te. Sādhu, sādhu. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato jina passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Dūre bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Gol gocche tottettun, haodok muluk muluk monor hoda bekkuno idu meli gorana. Sei somare aro ei punno holobot jidukko bor bagurbi mai murubbi egottor oyondi, tarattun bel oye di ekjonottun somoyanore mabi jubi maniyor baledotte tarar dol dol side sojja hoda sunona. Begor pottom amar jai jugol gocche toppettun, te toppe muluk muluk hoda tuli guribogi, 126 foot Buddho murti utsorona jai jugol gocche udjapon committee-r prishthoposhok ar jela porishodor sommanito sodosyo Probortok Changma dagi. The thrust of my speech, I want to salute with my head down and very politely, I want to salute to the Lord Buddha and the second, I want to salute respectively our honorable and most venerable Bana Bhante, who created the revolution, religion revolution in Chittagong Hill Tracts. And also, I want to salute and respect, give respect and honor to the chief of the Bana Bhante's students. Now he's present here, his Venerable Prajnalankar Mahathera, most respected and very reliable man. He is Pujyasri Bhante Mahathero and other Bhantes, respected and honored, honorable Bhante Sanghos, those who are present here. I would like to thanks those who come from Thailand. Very, very thanks. I know they are facing many, many problems like communication problem and inadequate hospitality problem. I think they will be able to adjust on the condition. I wish they will happy in life, in their life. And now, I would like to thanks and say welcome to the Jurasuri, our very good leader who is elected four times in Chittagong, five times in Chittagong Hill Tracts as a member of parliament. Now he is present here. I honor and respect him. And also, Mr., now he is Mr. Dipankar Talukdar, His Excellencies is present here. And now I want to thank the chairman of Chittagong Hill Tracts, Rangamati Hill District Council, Mr. Aungswe Pru Chaudhary, very respected and honored person too. Here is present another honored and honorable person is present here. I am giving thanks to all the people, those who are present and help us. We are proud for Sheikh Hasina, His Excellencies, the Honorable Prime Minister of Bangladesh. He always helps us. And still, he's helping us. We are going to connected with India and Myanmar. Recent, within short of time, our Jurasuri is most remote area, we know. But the development is going on, and it is doing our lovely Prime Minister and Honorable Prime Minister, His Excellency Sheikh Hasina, and with her, our leader and our MP, local MP, Mr. Dipankar Talukdar, respected and respected Mr. Aungswe Pru Chaudhary, they are always helping to build the Jurasuri's all construction. They are trying and helping, always helping. I would like to thanks to Prime Minister and Mr. Dipankar Talukdar and to Mr. Aungswe Pru Chaudhary and those who are present here, all people, I like to thank them. I don't say more in English. Now, I want to tell something in my own language, Chakma. Bap-bhei ma-bon lok, mui bekkunore nomoskar, salam janangor aro holla. Te ecche ami Buddho murti baneye iyen boro hoda noi. Buddho murti bo bekkune bana ami suro suri hulle noi. Hoito ami ekkena bej dei. Hintu bibhinno jagattun Dhaka, Chattogram soho jara Khagrasuri, Bandarban, Rangamatti soho bibhinno elakattun ei Buddho murti bo toiri gotte je danani don. Ami sen kritoggota swigar guri. Mui suro suri huller pokkottun ebong bekkunor pokkottun mui hocche bekkunore dhonnobad, kritoggota janang. Ibe ami ecche somapto guri, bishesh guri ei Buddho murti bo ene bade no olun. Sroddheyo bhante dai, bishesh guri sroddheyo Buddhosri bhante, sroddheyo Gyanopriyo bhante soho amar suro suri huller je, ebong sroddheyo Buddhosri bhante sijjo mondoli, te soho tar sijjo mondoli, ar khub sombhoboto sroddheyo je bhikkhu songho amar je suro suri huller jigun agon, tarai prothome uddog loyonne ikko Buddho murti banebatte. Te ecche dirgho 5-6 bojor sadhonar phole ami nije hanat, mane nije hanat gurinei bibhinno jagattun sil pattor hoite arombo gurinei ei mal saman ami bekkani boye. Te bap-bhei ma-bonor sohojogita sara iyan sombhob no olo. Mui hi amar pokkottun ebong bekkuno pokkottun mui dhonnobad ebong kritoggota janangor. Senotte. Te jai hok, ikkine mui ekkena gurinei ami 32 bojor age ei hiyonganot jagaan ami dan gocchi. Except ei je Buddho murti jibe bana oye, ei gate-to hoite obolandi siyen bhante dagi hinne. Te ami je jagaan iyen ami dan gocchi, siyenor document ami di no pari, hagoj potro di no pari. Mui ikkine onurot ragem Upendrore, Upendro ekkana hagojchan chenan. Ami sroddha bhikkhu songho ju amar iyer prodhan, biharor prodhan, te taiyo ami hinang hoide hagojchan bujei dibo. Ami je jominan, ami era gulo di no pari. 1992 ingreji, sombhoboto hiyongan 32 bojor noi, 30 bojor obode. Je hiyongan jaga ami dan gocchi, ami asole dolil di no pari, bana bana mon di dan gocchi. Hintu aden di dan guri no pari. Hagoj potro di no pari. Senotte mui ikkine bhante dagi, mui sen bhante dagi guri onurot ragem, tara jate mane sen amattun ekkana bujilon. Te I would like to thank all, particularly those who have came from Thailand and helped us. I thanks more to them. Please, thank you. Thank you all. Namaskar. Sabbe satta sukhita hontu, sabba dukkha pamuccantu te. Now I am going to hand over the document of this land which we donated before 30 years. Thank you. Sadhu. জন্য বিনীত অনুরোধ জানাচ্ছি রাঙামাটি পার্বত্য জেলা পরিষদের সম্মানিত চেয়ারম্যান জনাব অংশুপ্র চৌধুরী মহোদয়কে। জনাব অংশুপ্র চৌধুরী মহোদয়। বৌদ্ধ ধর্ম সংঘকে বন্দনা জানাচ্ছি। বন্দনা জানাচ্ছি আজকে মহতী অনুষ্ঠান, বাংলাদেশের সর্বপ্রথম এবং সর্ববৃহৎ 126 ফুট সিংহশয্যা বৌদ্ধ মূর্তি উৎসর্গ অনুষ্ঠানের পরম পূজনীয় বনভান্তেকে আমি শ্রদ্ধার স্বরে স্মরণ করছি। শ্রদ্ধা জানাচ্ছি রাজবন বৌদ্ধ বিহারের, বনবিহারের বিহারাধ্যক্ষ এবং শিষ্য প্রধান এবং পরম পূজনীয় এখানে যারা ভিক্ষু সংঘ আছেন, সবাইকে আমি নত শিরে বন্দনা জানাচ্ছি। এখানে উপস্থিত আছেন খাদ্য মন্ত্রণালয় সম্পর্কিত সংসদীয় কমিটির মাননীয় সভাপতি জননেতা দীপঙ্কর তালুকদার এমপি মহোদয়, উপস্থিত আছেন রাঙামাটি জেলা পরিষদের সাবেক সফল চেয়ারম্যান বৃষকেতু চাকমা, উপস্থিত আছেন রাঙামাটি জেলা পরিষদের সম্মানিত সদস্য প্রবক্তা চাকমা এবং উপস্থিত আছেন জুরাছড়ি উপজেলা পরিষদের সম্মানিত চেয়ারম্যান বাবু সুরেশ চাকমা সহ সামাজিক এবং রাজনৈতিক নেতৃবৃন্দ এবং আমার শ্রদ্ধাভাজন উপাসক উপাসিকাবৃন্দ, আমি সবাইকে মৈত্রীময় শ্রদ্ধা এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকের এই ধরনের একটি অনুষ্ঠানে এসে আমার খুব ভালো লাগছে। বাংলাদেশের সর্ববৃহৎ 126 ফুট সিংহশয্যা বুদ্ধদেব মূর্তি আজকে আমরা সবাই মিলে উৎসর্গ করলাম। পরম পূজনীয় ধর্মশিষ্য ভান্তেকে আন্তরিকভাবে কৃতজ্ঞতা জানাই, ধন্যবাদ জানাই। জুরাবাসী, জুরাছড়িবাসী যারা দায়ক দায়িকা এই বুদ্ধ মূর্তি স্থাপনে আর্থিক, মানসিক, শারীরিকভাবে যারা পরিশ্রম করেছেন। আমি ইতিপূর্বেও এখানে একবার এসেছিলাম, আমি শ্রদ্ধা নিবেদন করেছি। বুদ্ধ মূর্তি যেটা নবনির্মিত হয়েছে, আমি অত্যন্ত আনন্দবোধ করি এই কারণে, গর্ববোধ করি এই কারণে। রাঙামাটি জেলা শহরে কাপ্তাই, কাউখালী উপজেলার মতন উপজেলাগুলোতে এই ধরনের বুদ্ধ মূর্তি নির্মাণ করা অনেকটা সহজ, কিন্তু জুরাছড়ির মতন দুর্গম এলাকায়, যেখানে এক ব্যাগ সিমেন্ট আনতে আমার মনে হয় যে সিমেন্টের দামের চাইতে আরো মনে হয় যে বেশি দাম পড়ে বহনের ক্ষেত্রে। তো এরপরেও সাহস করে এই এলাকার মানুষ শ্রম দিয়ে নির্মাণ করেছেন। অবশ্যই সবার কাছে, বৌদ্ধ সমাজের কাছে সাধুবাদ পাওয়ার যোগ্য। আমি তাদেরকে, আমি আমার পক্ষ থেকে এবং জেলা পরিষদের পক্ষ থেকে আমি আন্তরিকভাবে সাধুবাদ জানাচ্ছি। আজকে এই বুদ্ধ মূর্তি উৎসর্গের মধ্য দিয়ে বাংলাদেশের বৌদ্ধ সমাজের জন্য একটা প্রতীক, বৌদ্ধ শাসনের জন্য, বৌদ্ধ শাসন আলোকিত হওয়ার জন্য আমার মনে হয় যে একটা সম্পদ এখানে নির্মিত হয়েছে। এই বুদ্ধ মূর্তি অনন্তকাল ধরে থাকবে, শত শত বছর ধরে থাকবে। বৌদ্ধ বলেছেন, বৌদ্ধ শাসন যত দীর্ঘায়িত হবে, আজকে ব্যানারেও আমরা দেখছি, চিরং তিষ্ঠতু বুদ্ধ শাসনং, অর্থাৎ চিরস্থায়ী হোক। আমরা জল ঢেলেও আমরা প্রার্থনা করি, বৌদ্ধ শাসন জয় হোক, বৌদ্ধ শাসন চিরস্থায়ী হোক। এটা কেন? বৌদ্ধ শাসন যত আলোকিত হবে, বৌদ্ধ শাসন যত সমাজে ছড়িয়ে পড়বে, এলাকায় যত ছড়িয়ে পড়বে, তত মানুষের মধ্যে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হবে। বর্তমান বিরাজিত বিশ্বে এবং বাংলাদেশ সহ আমাদের অঞ্চল সহ সবচেয়ে বৌদ্ধ আদর্শ, বৌদ্ধের শাসন ছড়িয়ে পড়া আমার মনে হয় যে অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ, অত্যন্ত জরুরি। আজকের এই অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে আমরা সকলেই প্রার্থনা করব, এই 126 ফুট বুদ্ধ উৎসর্গর মধ্য দিয়ে এই এলাকায় সহ বাংলাদেশে এবং সারা বিশ্বে বৌদ্ধ আলো ছড়িয়ে পড়ুক, বুদ্ধের উপদেশ ছড়িয়ে পড়ুক, বুদ্ধের শাসন ছড়িয়ে পড়ুক, ছড়িয়ে পড়ে সমাজে এবং এই অঞ্চলে এবং বাংলাদেশ সহ সারা বাংলাদেশে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হোক, এই প্রার্থনা আমরা সকলেই মিলে করব। তো আমরা যদি শান্তি উন্নয়নের পূর্ব শর্ত শান্তি, প্রথমেই শান্তি। তো এই শান্তির জন্য আমরা কামনা করব। এলাকার মধ্যে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হলে এলাকার উন্নয়ন হবে, আমরা সামনের দিকে এগিয়ে যেতে পারবো। আজকে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে দেশ এবং জাতি এগিয়ে যাচ্ছে। আমাদেরও দুর্গম এলাকা হোক, পার্বত্য অঞ্চল হোক, আমাদেরও ঘরে বসে থাকার আর কোনো সুযোগ নেই। আমাদেরকেও সবার সাথে তাল মিলিয়ে শিক্ষা, দীক্ষা এবং অর্থনীতিতে আমাদেরকে এগিয়ে যেতে হবে। তো সুতরাং এই সমস্ত ধর্মীয় অনুষ্ঠানের মধ্যে ধর্মীয় চেতনা উদ্বুদ্ধ হয়ে সমাজ গড়া, দেশ গড়া এবং নিজের পারিবারিককে কিভাবে আমরা উন্নতি করব, আমরা কিভাবে এগিয়ে যাব, সেটাই আমাদেরকে চেষ্টা করতে হবে। এবং আজকে এই অনুষ্ঠানের মধ্যে দিয়ে আমরা সকলেই সমবেতভাবে প্রার্থনা করব, আমরা যাতে সকলের সাথে তাল মিলিয়ে একসাথে আমরা যাতে শান্তিপূর্ণভাবে এগিয়ে যেতে পারি, এই আশাবাদ ব্যক্ত করে উপস্থিত সকলকে আবারও ধন্যবাদ এবং সকলের সুখ, শান্তি এবং দীর্ঘায়ু কামনা করে আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সব্বে সত্তা সুখিতা হন্তু, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক। Aro dangor murubbi hisebe age, manoniyo MP Dipankar Talukdar mohodoy, mui tarare jador ar dhormor dol dol sriti sojjar hoda tuli dhoribar hittey hojoli gorongor. শ্রদ্ধেয় দায়ক দায়িকা, উপাসক উপাসিকা, একটু নমস্কার জানাবো। জুজু। 126 ফুট লম্বা সিংহ সদৃশে বুদ্ধ মূর্তির হাম jekke শুরু হইয়ে, সেটু আমি ইচ্ছি এবং যতবারই মজুর আসলে ইচ্ছু এবং যতবারই সময় পাওয়া যায়, ওই শুভ বিয়ার সাথে মধ্যে ইচ্ছু খুব দোল জায়গা এবং ইচ্ছা সে 126 ফুট সিংহ সদৃশে বুদ্ধর মূর্তি উৎসর্গ অনুষ্ঠানে এখানে আমার মধ্যে বলে এখানে বিশাল সৌভাগ্যর ব্যাপার বলে আমি মনে করি। আমি বুদ্ধ শাসনের কথা হই, আমার ইটা দিঘিলুঙ্গে মই এই যে জুরাছড়ি কমিউনিকেশন অবস্থা খুব একটা বেশি সুবিধার নয়। গাড়ি নেই, পথ নেই, পানি ছুটে দিয়ে বেক্কানি মিলে মিলে এখানে জুরাছড়ি এবং কোনো দুর্গম এলাকা হিসেবে আমি ধরে লই পারি। তারপরও যে হাজার হাজার মানুষ একদম 3 দিন ব্যাপী, 16, 17, 18, 3 দিন ব্যাপী এই ধর্মীয় অনুষ্ঠানের মধ্যে একদম প্রচণ্ড উৎসাহ উদ্দীপনা লইয়া রয়েছে। এনে প্রমাণ করে যে আমার বুদ্ধ শাসন কথা যে হোক, বুদ্ধ শাসন চিরস্থায়ী অবাধ্য বলে আমি যে প্রার্থনা করি, কামনা করি, মন মনে হচ্ছে সেই কামনার আমি নিশ্চয়ই সফল হব। এবং এর হচ্ছে বলি সবচেয়ে বেশি আমি শ্রদ্ধা ভরে স্মরণ করিব আমার পরম পূজ্য মহা অরহৎপ্রাপ্ত আমার বনভান্তে। তো এইগুলো জানার পরবর্তী ছিল বুদ্ধ ধর্ম অনুগণের মধ্যে একখান চেতনা জাগছে, ধর্মের প্রতি একখান অনুরাগ হচ্ছে এবং তারা একটা ধর্ম পালন করবে। কিন্তু যে বুদ্ধ মূর্তিগো তুমি যে উৎসর্গ করো, এলাকার মানুষজন জ্ঞান লই লই, দান অনুদান লই লই, ইয়ে লই লই, প্রায় 4.5 কোটি টাকা খরচ হইয়ে। কিন্তু তুমি হারত না হাত না ফাতো, নিজেরা একটা শ্রদ্ধা দান দিয়ে দিয়ে, ইয়ান বুঝছো, ইয়ান একটা বিশাল কৃতিত্বের ব্যাপার। To Modabandi Rajbana Biharor secretary Omiyo Babu, tare mui pujor guribonge je Biswa Shanti Pagoda-r hi obosta. Te tara holakke tara estimated cost olode 75 koti tenga, ikke 21 koti tenga dikke horoj oye, bode titiyo parar sat dalai or. To ei je 21 koti tenga porjonto tara horoj gocchon, bekkun to sroddha dan loyon. Iyeno mo mone dhormor proti ekkan onuragor ekkan phosol. Jai hok, mui Indra Gupta bhantere phone gocchong, jehetu te bode iyeno daitto age. Tar pore ami Omiyo babure phone gocchong. Omiyo babu ekka holode tara hagoj potro motamoti ready gotton, mor ekkan hagoj potro kichu dorkar. Mui jehetu hoda di jangor, ami manoniyo Prodhan Montri Jononetri Sheikh Hasina-re mui iye ekkan ligim, chithi ligim. Aja gorong ei Biswa Shanti Pagoda-t ama manoniyo Prodhan Montri Jononetri Sheikh Hasina kichu sroddha dan guribo. Mui tomattun ekku ashirbad sangor, ebong edikkar ekkan dhormo onusthanor moddhe more ebar sujog do, somoy tumi amar bekkunore mui nomoskar, juju janangor. Abaro mui amar porom pujoniyo bhikkhu songhore bondona gorongor, sroddha dayok dayika, upasok upasika bekkunore mui nomoskar, juju janangor, mo hodan sej gorongor, tumi bekkun gom thekko, susto thekko, ar jogote sorbo prani sugi ok. Nomoskar. Pujoniyo Bhante Songho, ei dhormo melattun bodol sana jale balok dur aro pujoniyo Bhante Songho agon jakko. Haje ama benne madanor onusthanan thik 10 baje 45 minute-o bidire thum guribong. Ei agede somoyan bagabakke guri ami ikke ehai ohai maniyor suk banedi hoda pujoniyo bhikkhu songhottun sunibong. Dhormo hoda no sunile gyan obo hene, gyan nei monan bar bar duk pai sene. Sene amar daraj begor gyanan pebatte, dugo songsar par oi jebak desona sunibong mon dinei. Benne madanot bel oye dijon bhantettun ami dhormo hoda sunibong. Se bhantegun olakke Shraddheyo Arjabodhi Mahasthobir Bhante, Khagrasuri Kantipur Bono Kutiror odhyokkho, ar Bono Bhante Shishyo Songhor prodhan, Shraddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhante dagi. Ei dijon pujoniyo bhante dagittun agede somoyanore bagabakke guri dhormo desona dibatte duno jonore ekku somare ama upasok upasika toppettun diya jure prarthona gurinei mui S A Changma habideng goranattun andolongor bekkunore ju ju. Sukha saddhammadesanā, sukha saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukhoti. Ecche Brihospotibár, November majo 17 tarik, 2022 ingreji, Rangamatti district-ot Jurosuri thanat Subolong Bono Biharot sorbobrihot Bangladeshor dangor 126 foot Buddho murti bore upolokko guri 3 din bepi punyo joggo, punyo onusthanot haudok guri Buddho hoda hobar agedi bego alotte soron gorong. Buddho dagir ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun. Otopor tomar amar bekkunor porom kolyan guru, ei Hilsa Nidanot pittimit ajol molik Buddho dhormo punojagoronor mukpatti, tomar amar bekkunor jibonot jar obodan oporisim, optomiyo, sei jagat durlob orohot porom pujjo Bonobhanter ononto ononto gunorasi soron guri, kritoggota, sroddha, priti, gyan somprojukto chitto loi bondona nibedon gorongor. Ar ecche muhuti punyo onusthanot bhikkhu sanghor moddhomuni Rajbana Biharor abasik prodhan, porom pujjo Bonobhante Sisyo Songhor prodhan, tomar amar bekkunor porom kolyan mitro, sroddhabhajon, sroddheyo Progga Bhante promukho, jidukkun mottun dangor dangor gyani guni bhante somon iyot uposthit agon, tarar uddesho guriyo sroddha guri puji mone aor guri bondona nibedon gorong. Tar pore bibhinno hiyongottun pujeye gunottomo pujoniyo bhikkhu songho, ei punyo holabot manbola protimontri Dipankar Talukdar dahi soho jidukkun gonyomanyo mai murubbi, sroddhabola upasok upasika uposthit oiyo. Toma bekkunor ei durlob monusyo jibon safollo mondito ok. Buddhor sason, porom pujjo Bonobhanter onusason din din uttor uttor unnoti sribriddhi ujjol alokito ok. Ei punyo darai toma bekkunor monusyo logot monusyo suk, debo logot debo suk, monusyo logot monusyo sompotti, debo logot debo sompotti, ontime nirban suk, nirban sompotti lab ok. Se somare ei punyo darai ama ei Hinsadi gangot Bangladeshot goda pittimit jadi madi suk santi protistito ok. Hono ek jonmot bekkunor dukko mukti nirban labor hetu ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun, gunottomo pujoniyo bhikkhu songhottun prarthona bor magi dinei, hakkon guri dhormo alochona gorongor, sroddha guri amol dinei suni thago. Songkipto somoye hoda melana duroho ekkan kothin ham. Tar porediyo siyen madat ragenei, ei punyo holabot enei bekkunor jahate jinhanir sarthok oi, sei upolokko guri hoda, Buddho hoda hodung jangor. Uposthit punnarthi upasok upasikalok, Bhogoban Buddho Buddhotto obatte jeinei jei niti hoda, adorsho hoda hoi jeye, ami Tripitok sastror moddhe pei. Buddho obatte sele dega jai sastrot tin prokar bodhisottogon. Se tin prokar bodhisottogonor moddhe dega jai Buddhotto obatte jeinei somoyan Buddho nirdisto gurinei hoi di jeye. Tar moddhe progga prodhan bodhisottogon Buddhotto obatte jeinei tar somoy huddur lage? Sroddha prodhan bodhisottogonor Buddhotto obatte tar somoy huddur lage? Birjo prodhan bodhisottogonor Buddhotto ode somoy tar hottoman lage? Siyen ekkebare nirdisto guri hoi diye. Sastror moddhe ullekh age, jara Buddho obatte san, tara jodi gyananore muldhon banenei, puji banenei Buddhotto obar san, tarattun somoy lagede hodok? 4 lokkho osongkho kolpo. Tara somoyan nirdisto. Te se obatte seleyo abar 10chan paromi, 10chan upoparomi, 10chan poromatto paromi poripunno gora pore. Poripunno gurinei aro suot attoan gunodhormo poripunno guri tha pore. Tar pore te Buddhottun, Buddhotto obatte bor magoniyan poripunnota paide. Sedin hoite bodhisotto hononne poripokko bodhisotto. Te di nombor, sroddha prodhan bodhisottogone Buddhotto obatte sele, tarar somoy lagede 8 lokkho osongkho kolpo. Opor dige birjo prodhan, birjo mane prochesta. prochestaganore muldhon banenei jara Buddho obar san, tarattun somoy lagede olode 16 lokkho osongkho kolpo. Toile ecche uposthit punyarthi upasok upasikagon, bohu sromor binimoye balok jonor joga bole Solok elakat ecche tumi bekkune mili 126 foot singho sojja sayito Buddho murtibo baneyon. Te ekko Buddho hoite sele Buddho hone je hoyon, ei jogodot Buddho utpotti ole jodo pode suk, jodo pode suk, bari suk, sugor susomoy bole siye. Opor dige ditiyo upodesh hotte hi Buddhogonor sot dhormo upodesh prochar jodi oide oi, siyan bole sukhokor oi. Onnodige hoye aro, pittimit jodi songho protistha on, sei bhikkhu songho jodi ekotaboddho on, song on, oikkoboddho on, siyan bole suk. Opor dige hoyede je hono porisode tara jodi oikkoboddho oi paron, oikkoboddho onei sorgo mokkho labotte jodi tara toposya goron, sadhona goron, sei kormano darai bole ei pittimi jinghani mongol oi, suk oi. Te ekko Buddho dagi, Buddho bacche jene jedokkani hoda hoi jeyon, upasok upasika lok, mui tomare songkipto guri binito ahobban guri hoi jende, onurodh gurim je ei hakkonye guri mane jinghaniyan jahate safollo mondito guri pari, sei lokko uddesho ragenei sroddha gyananore muldhon puji gurinei punyo kormo idu goro, idu goro, idu goro. Samnedi je ekdin olo mui jiyen onusthanot monot udile ekkena chetonabo utponno guri dibar san. Siyan olode harucche, gabucche, sigon guro, at burucche, ba buro. Toma sidu ekkan socheton hoda. Samnedi sorkare mandate ghosona guri diye, siyanor moddhe mui hokke pora lega hodan. Samnedi te salottun dhuri ghosona guri diyede, iskulot, bissobidyaloyot, kolejot othoba sagorit jodi hiyo hono jone probes guribar san, tarar ekkan bor porikka obo. Se porikka olode dope test. Ikkine prai suna jai je mile morode yo mod hadon. Nesa sokto oyon loi. Se bade iyen ekkan birat dhakka ebar loi. Brainy medhabi gom gom pora lega pariye, hintu mod han nesa goron. Se bade medical-ot tikkun, BUET-ot tikkun, Dhaka Bissobidyaloyot tikkun, ekku duri diyon doi. Iya, tara nesa pane asokto de. Nesa bacche mui tomare hom, puo saba nadin pudin gorba gorbi thele, sigunore tumi sumotto socheton o, sine katti ek goro. Te je tumi je Buddho murtibo tullo, Buddhor upodesh mote Buddho murti nirman gorile, Buddho murti dan gorile te hi phol pai? Siyeni judi hobor pele uccho gore goi, uccho gore goi. Tumi so, jara hotte Trisoron soho Ponchosil palon goron, Trisoron soho Ponchosil palon gurinei jara Buddho murti dan goron ba nirman goron, sigun bole jonmo jonmantore ongo protyongo poripunno guri penei otisoy rupoban rupomoti olonde. Jodo bode dol, jodo bode dol. Opor dige aro begottun rek tejoswi khomotasali ebong last-endi tomar hi oi, Buddho gyane gyani onei dugottun mukto oi paron. Jahate se pholani britha no jai, upasok upasika lok, Trisoron soho Ponchosil lo palenei je Buddho murti nirman gocchon se pholani poripunno guri pogoi para, jahate britha no jai para, ei pujoniyan uttan dinei tomar begot suk ok, mongol ok, nirban labor hetu ok, Ei mongol kamona gurinei mo songkipto dhormo hoda thum guri dilung. Ei prothome Buddho Dhormo Songhore sroddha gorong. Pujjo bhanteyo, Bonobhanteyo bondona gorong. Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, bekkunor dubujjo jibonor mongol bale kamona guri dinei. Ar tumi jara somajor sarbosto murubbi, Babu Dipankar Talukdar soho bibhinno chairman ebong elakar mai murubbi tobinei, bibhinno sroddha bola upasok upasika dagi dagi milinei je punyo gorai, ei punyo loi bekkunor anirban kal hito suk sadito ebong ontime nirban labor hetu utponno. Accha, ei onusthanot mui byaktigoto bhabe khuboi anondo, khushi mone gorongor. Buddho sason pradhan desh je Thailand, sittun bhante icchon, upasok, dayok dayika icchon. Ya, amare bol dibatte. To tara loi ek somoy onusthanot ei parinei khubei gom lage. Ei ama ei punyo darai tararo ei dejor jador suk ok mongol ok ei kamona guri dongor. Te ei je dirgho Singhochorya Buddho murti banana poidene ami ja sunilong, upasok, ei chairman Angshu Puru babu jothesto amare, tomare ekkan dol mot prokash gojje. Orthat ei je dhormo goranar byapare jidu sujog subida, sidu edikke dangor punyo guri no patton. Durgom osubida sotteo tumi dangor punyo gora, orthat boro Buddho murti nirman guricho. Kaje iyen je sroddha degai, iyen je ekkan dangor utsaho, prochesta, iyen bekkunottun onukoroniyo bekkunor. Orthat ami Bangladeshor hoda holeyo, to ei bekkunottun amar ei haman onukoroniyo. Orthat iyen hi hoi, bajjik bhabe unnoti gorana, dhormor unnoti, Buddho sasonor unnoti, thik sei bhabe ei udahoron onukoron gurinei amar adhyatmik bhabeyo monor unnoti gorana, guri parana dorkar. Tat ami monanore ei okusol bhabottun mukto guribong. Amar ei je jibon dukko, jonmo dukko, idittun uddhar obong, mukto obong, sebabe bekkuno songkolpoboddo oi parana dorkar, ona dorkar. Te age monot utponno no gorle sahos ebong prochesta kisutei gom ham ba unnoyon gorana sombhob noi, unnoti lab gorana sombhob noi. Hitte monanoi bekkune unnoti guribar chesta goro. chesta goro, prochesta salo. Tahole ei jadi jadi dugottun mukto ona bekkunor pokke sombhob oi udibo. Te pujjo Bonobhanter abirbhab no ole obossoi edikke amar tomar bekkunor ei sujokkani ami lab guri no parlongor. Sitte ei amar ei gyan lab por dugottun mukto ona hok ba ei je punyo orjon gorana, ei somosto sob dik diye bekkunor upokar hito oi. Tar seyo amar upokari hitokari olode Bhogoban Tothagoto Arahat Samma Sambuddho. Buddhor abirbhab oye hine, Buddhor utpotti oye hine, jonmo oye hine. Jehetu ami sudu hodo gele parbotto elaka, bishesh gurinei Changma, Marma, Kanchanpur, Borgo, iyuni onupranito oye de ai pujjo Bonobhanter darai. Kintu Buddhor darai pittimit jidukko Buddhor onusayi agon, bekkun Buddho no ole tara Buddhor onusari no odak, no odak. Tahole ami ei pittimit ekkan sigon khudro jonosongkya matro, ei Bangladeshor Buddhogun. Ei pittimit onek onek Buddho prodhan dej age, Buddho sason prodhan. Tahole tarao dhormor onusari, Buddhor onusari. Te sei hisabe ami jodi ijeb guri, tahole Bhogoban Buddho ei pittimit jidukko dukko muktir prochestakari agon, nirban sakkat guribatte, hi hoi, byosto agon, jukto, songjukto, tara bekkune Buddhor darai onupranito. Tahole Bhogoban Buddhor ei je ekkan mohan, hi hoi, jogotor pranigunor te upokari hitokari. Tahole sei Buddho oi bekkunotte porom sroddheyo ebong upokari muktir poth prodorshok. Te sei Bhogoban Buddhor ei protibimbo toyar gorana, iyano ei Buddho sakkat lab guribatte, Buddho dorson lab guribatte ekkan kormo prochesta. Ami bekkune asha guribong, ei punyo kormo darai onagoto somoye bekkune Buddhor somoye jonmo oine, tar dhormo sunine, gyan lab gurine, nirban sakkat guri paribo. To ei somosto punyo hamari, ei je bhikkhu songho no oleyo, ini no olo. Te mui ei je bhikkhu songho pujjo, bishesh guri pujjo Bonobhante sasonor dara probojito oyon. Tar je nirolos bhabe kothor porishrom gotton, attomukti ebong ei je poromukti, bishesh gurinei bekkunor suk shanti mongolotte, tara ei hamani, ei prochesta ani mui hubei gom iye gorong, antorik bhabe mui grohon iye janang. Jahate tararo mongol kamona gori dong, bhikkhu songho. Ebhabe bekkunor suk ok, mongol ok, ebong ei Bangladeshor protistha ok, mongol goyan ok. Ar bises gurinei bekkune gyani odok, bekkune moitri porayon odok, bekkune sohonsil odok, sohishnu, dhorjosil, siyan no ole ei dejot onek mongol suk shanti dirghokal protistito obo. Ebabe bekkunor suk ok, mongol ok, ei hamona gurinei, sabba satta sukhita hontu, chiram tittatu Buddha sasanam, ei hodaganei mo hodan songkipto gurinei thum guri dilo. Sadhu, sadhu. Sadhu. Punnarthi bab-bei ma-bonun, amar ecche onusthanot bekkunor hebar bebosta age, sadharon hana pina age, 15bo plot-or bebosta gora oye, monchobor uttoredi ekko age, tar pore age olode main gate-or toledi agon, sorbomot 15bo plot agon. Je jar jar subida moto, te dukke sakku jule, Changma hoda dukke sakku jule ekkana hele, ei je manje punyo gotton, se punyo ni aro ekkana. sadhu, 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 sadhu. পরম পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, মৈত্রীময় শুভেচ্ছা এবং সাধুবাদ জানাই। Ekkere jabo, jabo, ekkere samne di jabo. Na hole to, bekkun to iye guri etton. Thago, thago, somossa nei. পরিচালনা কমিটির পক্ষত্তুন মৈত্রীময় শুভেচ্ছা জানাই। তার পৃষ্ঠপোষক ব্যারিস্টার দেবাশিস রায় মহোদয় আমার অনুষ্ঠান মঞ্চে দিয়ে গই। আমি তারে আবারও আচ্ছা, দেখি তো না, দেখি। এখনো ক্লিয়ার না, আমি একটু দেখি। Lo, ama siji punyo haman argani guribar. Punno guri babe ma bon lok, ama siji punyo haman argani guribar akke punno holabot tuboi pujoniyo bhante songore ama monor ibengottun sroddha dali phule pagore pujibong. Ama siji dagire hujuli gorongor, phulottumun pujoniyo bhante songore mada longei tobona guri gojei dibar ditte. Chakma Circle Chief, Barrister Debashis Roy mohodoyre. Sadhu, sadhu, sadhu. 1429 Bangla bojoror Aon major 2 tarik. Hajar hajar bojoror Buddho bijogor Bangladeshot nuo guri Buddho dhormoan jeda goranar amar habi habideng. Jar nangbaj idot tulle matha longi juju goron. Debeda maniyor pujjo sei porom pujjo Bonobhante dagire piri piri song nang hinibatte idot puribar lotte ei Solok Sagalar gorbo po ta sadat tole Buddhor sasonot probojje oyondoi. Sei bhante songhore side sojjar phol a Solok Sagalar ede agere mani logor madar gam thengot peleye punyor dhon. Aro ama somare nanan jagattun punno pagoj someye maniyor sole bole ei 126 foot Buddho murtibo banana. Ei Buddho murtibo danotsorgo tin din song onusthananot ditiyo dinor belle madanot sajeye siji punyo ham, punyo onusthananot habil habideng gorongor mui Probha Changma. Buddha Sasanam Chiram Tirthato. Today, November 17, 2022 AD, 2566 Buddha era, the second day of the Agrahayan, 1429 Bangabdo. Several sons of the soil of Jurachhori had been conferred Upasampada in Buddha's dispensation under the guardianship of Arya Savaka Bonobhante, in order to commemorate him as well as his virtuous memory, whose name and fame have been raised the Chakma community to a unique height and who is worshipped by devils and humans. The construction of the Buddha statue is the brainchild of those bhikkhus, which was made possible with the help of devotees from various places, including the young and old of Sholok area, with physical, verbal and financial support. Pragya Chakma is presenting the event on the evening session of the second day of 3-day-long special consecration ceremony of the Buddha statue. Amar sajje majje siji punno haman argani guribar akke Gojen Bhogobanore totona guri ju ju. Jare ami benne benne mada longi onjur suron guri totona guri, sei Srabok Buddho Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhante dagire monor bilottun sroddha dali ju ju totona gorongor. Thuboye ama siji dhormo tuni holabot agon, Porom Pujjo Bonobhanter Sisyo Songhor Prodhan, a Rajbon Biharor Abasik Prodhan, Bhodonto Proggalongkar Mahasthobir Bhante dagi sumutto, Rajbon Bihar, sitte sitte nanan saka bono bihar, bhabona kendro, kutirottun ecche Porom Pujjo Bonobhanter sode sot sisyo mondoli a sudur Thailandottun ecche bhante dagire soho bekkunore ek somare ajur guri, tobona guri ju ju. Punno holabot pelangoi pojje Solok Sagalar ede agare sumutto goda Hill Sagigangor bare bidire pugo mono obolattun a bohu ajar mil duro sei Thailandottun thuboye gorbo gorba gorbi nang putte mai murubbi, dhormo bola mane lok bekkunore 126 foot Buddho murti utsorgo onusthananor jai jukol gocche toppettun, jar halor um um patturu turu sidigol hojpana ragelong. Before we get started, I'd like to pay homage to the Blessed One, the Exalted One, the fully Enlightened One. My wholehearted tribute also goes to the Savaka Buddha, His Holiness Venerable Sadhanananda Mahathera Bonobhante. It is our esteemed pleasure to have with us the Chief of the Shishya Sangha of Bonobhante, as well as the resident head of Rajbana Vihara, Venerable Proggalongkar Mahathera. Hundreds of venerable bhikkhus from branches of Rajbana Vihara scattered in different places, including the main Rajbana Vihara, Bhavana Kendra, Kutir, and those venerable bhikkhus who have come all the way from Thailand. In this happy Dhamma gathering, we are also joined by passionate devotees with overwhelming presence from all over the Chittagong Hill Tracts, including Sholok area, across the hills of the east, as far away as Thailand, local and visiting guests, and distinguished leaders. On behalf of the host of the formal consecration ceremony of the 126 feet Buddha statue, I'd like to extend my warm greetings to you all for choosing to be a part of our great event. Punyo guriye dhormo purani bap-bei ma-bon sogol lok, ama ikko dhormo gittoi bekkunore lode udi dinei bekkuno monanire sang sange guri dibong. Gitto rojiye Sroddheyo Ananto Pal Bhante, gojapodi Bharotottun dangu Noyonmoni Sangma dagi, dangu gebo Rubel Sangma, Jonaki Sangma. Guru Narang Jontro bajei dedon, are mong mok, Titu Debnath, Koel Chakma. Sei gan giye gurobunore tara jinissani loi beda dibar lottei hujuli gorongor. Aujor suniye lok, ikke ami je gitto suni, ei gitto rojeye Sroddheyo Anandopal Bhante dagi, gitto goja diye dangu Noyonmoni Sangma, Homolanogor, Bharot. A gitto gola habidei Rubel Sangma a Jonaki Sangma. Gittot musicor habidei dangu Tinku Sangma dagi. Aro ei gitto jai jukkol gocche Sroddheyo Moitri Sen Bhante dagi. Bangladeshot. 126 Buddhor aro banelo. Rangamattir juro surit subolo. Saka Bono Biharot solok sagala, solok sagala. Dokkin Purbo Asia, Bangladeshot. 126 Buddhor aro banelo. Rangamattir juro surit subolo. Saka Bono Biharot solok sagala, solok sagala. Ei gitto jai jokkol gocche shroddheyo Motrisen Bhante. Sil dola, it dola, cement, rod horoli. Madi haba dalai dena nijo ade gori. Sil dola, it dola, cement, rod horoli. Madi haba dalai dena nijo ade gori. Tenga puije sona rubo nije bok no guri huji mone dan dilo. Porohal bicche guri Dokkin Purbo Asia Bangladeshot. 126 Buddhor aro banelong, Rangamattir juro surit subolo. Saka Bono Biharot solok sagala, solok sagala. Ei gitto jai jokkol gocche shroddheyo Motrisen Bhante dagi. Bhante soromon dayok dayika, hoda dora dojje oi egottore. Sigon dangor ham gorilong, Bono Bhante ashirbade solok huli jode bode. Bhante soromon dayok dayika, hoda dora dojje oi egottore. Sigon dangor ham gorilong, Bono Bhante ashirbade solok huli jode bode. Moni rajor ittu mukti begor sugotte. Bane parilong nanan jagattun nanakkan bol pei. Dokkin Bangladesh. 126 Buddhor rup banelo, Rangamattir juro sorit subolo. Sakabono biharot solok sagala, solok sagala. Dokkin Purbo Asia, Bangladesh. 126 Buddhor rup banelo, Rangamattir juro sorit subolo. Sakabono biharot solok sagala, solok sagala, solok sagala. Punno guri dhormo poranye bap-bei ma-bon lok, manuj guri songsarot suk pale pebatte gojine dijiye giritti pajjan redi sudon. Pujoniyo bhante songho dagittun ikke buji lobo. Punno hola pottu boye bekkuno toppettun akmoli mone pajjan redi sudon bor magebatte hujuli gorongor Dangu Keton Changma dagire. Sodor pran punnarthi brindogun, ami Panchashile protistito obong. Bekkune jugolo. Poilendi ami tinbar Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hobong. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, ratanayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, ratanayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggāto sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggāto sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha. Metaṃ bhadeta. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā. samadiyami. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samadiyami. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samadiyami. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samadiyami. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ami ekku hamakkai moitri bhabona guribong, nijor suk mongol kamona guribong ebong sokol pranir suk mongol kamona guribong. Ecche ei punyor probhabe Parbotto Chottogramot santi firi ejok, goda Bangladeshot santi biraj gorok, iyan Buddhottun sroddheyo Bhagabanottun prarthona guriba. Mui soro guri dangor, jukkolo, ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena. Namo tassa bhagavato arahato. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ 126 foot siṅghasajja buddhabimba sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhā. Saṅgho imaṃ 126 foot siṅghasajja buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu te. Ikko olode prarthona ba se ma pune pune hoyekko. Titi জীবন্ত অবস্থায় ন্যায় দিব্য আভায় বিরাজিত হোক, সর্বদা বীরের ন্যায় বুদ্ধ শাসনে চিরস্থিতি হোক। তৃতীয়বার ভান্তে সংঘ 126 ফুট সিংহশয্যা বুদ্ধ মূর্তিটি জীবন্ত অবস্থার ন্যায় দিব্য আভায় বিরাজিত হোক, সর্বদাই বীরের ন্যায় বুদ্ধ শাসনে চিরস্থিতি হোক। সাধু। Dikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānaṃ, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Mayaṃ bhāvitvā mama paralokagata ñāti samassassa mama kalyāṇamittañca idha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ te sādaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanam. Tato yāva nibbānappattiyā uddiṭṭhiyā nāsaṃ uññe saṅghaṃ surūpatā ādhipacca parivārā dhamma sabbadhammena sekohaṃ bhaviyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena satta sampatti hetu ca. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu nibbānassa. Tiṃ katvā samāgatā idāni kusalā sukhitā hontu sabbadukkhā pamuccantu te. Sādhu, sādhu. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Viruddho ca pāpaṃ kiñci na passati. Sasubhadassa appakicco sabbaloka buddhi. Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, āsabhaṇṭaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametayato gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbauppaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalanti. Punno guri dhormo poranne bap-bei ma-bon. Ikkunu bishesh prarthona pat guriba bishisto dayok Babu Satish Shankar Changma. Mui Babu Satish Shankar Changma dagire bishesh prarthona pat guribatte hujuli gorongor. পরম পূজ্য বনভান্তের স্মৃতিচারক, দেশের বৃহত্তম ও দীর্ঘতম সিংহ শয্যাশায়ী বুদ্ধমূর্তি দান উৎসর্গ অনুষ্ঠান উপলক্ষে বিশেষ প্রার্থনা। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. পরম পূজনীয় বনভান্তে বন্দনা। Appamatto satimanto puriso dullabho, buddhaputto bonobhante ariyapuggalo. Gahana araye vihare dvādasa vassāni, dhutaṅgasīlā vimalā dvādasāni. Asesa dukkhāra muni buddho yena labhi, tassa rattha kamalapade sirasā namāmi. পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, solok kulle gune dhormo bajide ragiba. Pujjo Bonobhanter ei ashish banir proti ogadh shraddha rekhe Solok elakar kuloputro, bhikkhu songho o hajaro punnarthir shraddha dan ebong kayik o bachonik shromo dara amra porom pujjo Bonobhanter smritismarok 126 ফুট সিংহ শয্যাশায়ী বুদ্ধ মূর্তির নির্মাণ কাজ সুসম্পন্ন করেছি। এই পুণ্যময় কাজে সড়ক এলাকা সহ দেশ বিদেশের সর্বস্তরের পুণ্যার্থীরা অংশগ্রহণ করেছেন। পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ ইতিমধ্যে অনেক জাতি সংসার গাথা আবৃত্তির মাধ্যমে বুদ্ধ মূর্তিকে পূজার যোগ্য করেছেন। আর সেই বুদ্ধ মূর্তি দেব মনুষ্যের পূজনীয় হয়ে উঠেছে। পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, আজ আমরা পঞ্চশীলে সুপ্রতিষ্ঠিত। আমাদের দ্বারা বুদ্ধ পূজা ও বুদ্ধ মূর্তির দান উৎসর্গ এবং নানাবিধ দানযজ্ঞ সুসম্পন্ন। সকল প্রাণীর হিত সুখ ও মঙ্গল কামনা করে আমরা মৈত্রী ভাবনা দ্বারা সমৃদ্ধ। এই রূপে অর্জিত আমাদের দানময়, শীলময় ও ভাবনাময় পুণ্যরাশি সকলের নির্বাণে এবং নির্বাণ সাক্ষাৎ না হওয়া পর্যন্ত জন্মে জন্মে বুদ্ধ জাতিতে জন্মলাভের হেতু উৎপন্ন হোক, এই প্রার্থনা করছি। পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ, বুদ্ধ মূর্তি নির্মাণ, দান ও পূজার ফল অতি সুখদায়ক। আমরা এই ত্রিবিধ পুণ্যময় কাজ সুসম্পন্ন করেছি। এই ত্রিবিধ পুণ্যময় কাজের দ্বারা অর্জিত পুণ্যের প্রভাবে সড়ক এলাকা সহ সমগ্র পার্বত্য চট্টগ্রাম ধন ধান্য ঐশ্বর্যে পরিপূর্ণ হয়ে পূজ্য বনভান্তে কর্তৃক উক্ত আদর্শ বৌদ্ধ নগরীতে পরিণত হোক। সড়ক ও সারা বিশ্বে শান্তি, সুশাসন, সম্প্রীতি ও অর্থনৈতিক সমৃদ্ধি সুপ্রতিষ্ঠিত হোক। আমরা জ্ঞানী ও পণ্ডিত হই, চারি আর্য সত্য জ্ঞান দ্বারা ঋদ্ধ হই। পূজ্য বনভান্তে সড়ক এলাকাবাসীর প্রতি যে আশীর্বাদ করে গেছেন, তা অক্ষরে অক্ষরে ফলবতী হোক এবং দেবরাজ ইন্দ্র, চারিদিকপাল মহারাজাগণ ও দেব ও নাগ যক্ষগণ আমাদের সুরক্ষা করুক, আমরা এই প্রার্থনা করছি। অনুকম্পাপূর্বক আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন। সব্বে সত্তা সুখিতা হোন্তু, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, সর্ব দুঃখ হতে মুক্ত হোক। সাধু, সাধু, সাধু। শ্রদ্ধাবন্ত আশীর্বাদ প্রার্থী সুবলং শাখা বন বিহারের উপাসক উপাসিকা ও সমবেত পুণ্যার্থীগণ, স্থান সুবলং শাখা বন বিহার জুরাছড়ি, তারিখ 17 নভেম্বর 2022 খ্রিস্টাব্দ, 2 অগ্রহায়ণ 1429 বঙ্গাব্দ, 2566 বুদ্ধাব্দ। Sadhu, sadhu, sadhu. Siji punyo hamano dikke age. Ei punyo holabot jidukko gorba gorbi mai murubbi gottor oyondi, tarattun pel oye di ekjonottun somoyanore madi jubi, maneyor paledottei tarar dol dol side sojja hoda bek badi guri sunibong. Icche ama punyo holabot hajir oyondi ama Changma Raja Barrister Debashish Roy dagi. Jehetu ama Raja babur balokkani ham thai, balok hittedi jei pai, te hub hijecche gurinei ama icche punyo holabot icche. To ami bego pottom ama Changma Raja dagire hiju hoda hobatte bilinei mui hujuli gorongor. Bonobhantere bondona. Icche iyot udeiye Rajbana Biharor abasik prodhan sroddheyo Proddha Mahathero sumutto Bhante Songhore bondona. Idu ecche egottor oye murubbi lok, ma bon lok, ma bhei lok, bekkunore ju gojangor. Mui huji oyong, tomar bolani hine pei. Ittu guri oleyo, tomaloi lapadi olong. Ar ei je 126 Buddho murtibo tumi gojjo, te solok kollano toma se danan di hena de oi. Oda bana oda manjore, murile sat gelo. Obi habi dangor. Te ami huji, ei solo, sroddheyo Bonobhanteyo, ego, tomatte ashirbad dibo, ekku, Goda hoile sarijon, goda Bangladesh, tumi gaiba, tumi aja gorong. Amar tirthot ede ara guri age. Jen Buddho Gayat jan, Sarnath jan. Ebare hi solo hoda lage age. Te tumi dol hom goccho. Icche 3 din dhuri tomar onusthan obo. Te tomar ei oncholot, o manuchchuno dole guri soli para para, boron boron guri thayo, ei paro para, ilen longan amar upojela chairman Suresh Babu re, ejan hon tomar saj bazar obosta hi, college chana obosta hi, indi tomar BCF jar age sini obosta hi, jar uju oi gele pani no ebo, pani no ele dam doi ni to, inde bui age tomar gome guri no paribe. Aje ini Buddho hoda, sroddheyo Bonobhante hoda, Bhante dagir hoda, je amar poribesh, Bangla hoda di hole protibesh, ette Bhante hono binoye dage se, hi hi guri pare, hi hi guri no pare. Te Bonobhantero se ta hodani elo, ei sitte bar bar hong kena mui ekkan hoda bangi bangi balok hoda hong. Ar te Bonobhante, Bonobhante mane jar, jaro jiye de Bhante. Ade bon, poribesh, eman, bekkunotte hojpana. Buddho hoi dibo, ser prokar Brahma Vihar, metta, karuna, mudita, upekkha. Ei seran jinis je ekjon manuj arekjonore, bises guri, ba emanore yo, ami judi ei seran judi dole dalai guri mani, tale mani sottotte bekkunotte amar hojpana thai. Te amar Rajbono Biharot tumi hoi paro ekkan hoda hongor, amar okko biswo shanti pegoda, sroddheyo Bonobhante hoiye, hintu amar engineer Tirtho Songho babu degongor, balok jone solok tuli agon aro. Te sroddheyo Pragyananda Bhante, abar bagi Mahadhor Bhante, no sola gojjon de Bhante dagi ekko committee banyon. Ama dagi 15 mili Bhante dagi poramorso ekko committee gojjon. Mui siyot agong, aro age montri Monish Bhante age, aro hoyekjon agon, Gautam Babu do age age, ei muhurte dejo bare te sobhapoti. Te siyot ei se Biswo Shanti Pegodabo ami obol aro 3 bojor, obol aro 4 bojor jadi guri ama Pragya Bhanteo didi ro hoi, 70 bojor dhakka oye, boyos oye ama bego dangor Bhantebo. Te amiyo sette je hor bekkunor mili mili ekhaman mujungedi nigari para. Te tumi ekku babo lokkoran niyo tomar ei 126 Buddho boloi. Ar aro hi hoda, aro Biswo Shanti Pegoda. Khali siye. Bonobhante dekke de, Bonobhante gyan loi, progga loi dekke de siyan mongol obode amar. Borole sadi angor, Changma onor, Buddho onor, Bangladeshor. Haje, mui tomare hojoli gurim, jodi ba ekkena bol hocche tomare bol. Ingle bohut tiya poije horoj goccho, iye goccho, to. Ar Rajbono Biharor sibe ekka kuri no hoilo. Biswo Shanti Pegodabo ami jodi sibe loi iye, solo ghor 126 milinei Biswo Shanti loi amar hittey hai, amar Buddho jogodor ekkan birat, ekkan dangor. Ade siyan aja gorong tumi goriba. Ar mui ekkena guri amar Pragyananda Bhante ecche tara te diyan hoda iye jodi hongor. Just a few words to welcome the Venerable bhikkhus from Thailand. I am sorry I do not speak Thai, but I just recall that once His late Majesty King Bhumibol, I don't know how to pronounce in Thai, Bhumibol, His late Majesty sent a Sivara to the Venerable Bonobhante, and an advisor to the Prime Minister came. The advisor to the Prime Minister of Thailand came to Rangamati. His Excellency the Ambassador of Thailand to Bangladesh, he was also there. The advisor stayed in my house. We also had Venerable Jaya Saro, and so also Dhammakaya Foundation and many other places. We are very grateful for the friendship of the people of Thailand, the bhikkhus from Thailand. So I hope you have a very good stay in Rangamati, Chittagong Hill Tracts in Bangladesh. Ekka guri Ingreji hoyonge de, sekke Thailand-o raja boi. Ekkan sibor padi dede, Bonobhantettei. Te tara Thailand-or prodhan montri ekko upodesta elo, sigar ani age, amar je ki ki, ambassador loi se, ekko bor, Mohasthobir Bhante, sebare bor, dangor guru. Jai hok, Joyosar Mohasthobir. Jai hok, ami hub huji, te amar Thailand loi, jate amar bondhutto an thai, ami siyan se diye, jate huji oyo, Bhante, te mui ar hoda no parem, mane iyen hodo samatte je tumi bekkune jara ago, tomar sudomani, gom sudomani rageba, bojong sudomani fele diba, modde, milei, tara dakke ujede, ujede para. Te idu Jurosuri sen ekka video guri chairman, iya, ere hongor noi. Upojela chairman ere toma Jurosuri nangan se tumi jura banei felo. Sorkarore ho, sodasoi sorkarore ajju guri ho, amar ja jaga nam jiyen, Changma ole Changma jaga obo puribo, Marma ole Marma jaga, Bangla ole Bangla jaga. Ta ama iyen Jurasuri noi, Jurosuri, thanda, okar, akar noi. Ta ini ekkena sodasoi sorkarore jano, amar murubbi-unore ho, je ekkan nangan soguri dilo. Iyan Jurosuri. Amar Changma nam Changma debo. Aje iyan hissu manuj bujjon, bhante te itte hongotte je amar jei jar ekkan jador baj age, sudom age, ridu sudom bekkani sini amattun mana guri. Sen onei ami gom Buddho ijebe oi pari, gom Bangladeshi oi pari, gom Jummo oi pari. Te mui hoda no parim. Bhante dagire mor aro bondona, je bhante uno netritte ei haman olo, ar ei upasok upasika tumi jara ago, ekkon mile ei dol haman gollo, patturu turu, toma tare takko, to mohan manyo, bujiba jana mana mana, no buccho, no buccho, gom guri, Buddho dhormo bujibar chesta goro, amar guru bhante un agon, amar joggo siccho agon, sottiyo boro bhante, amare sikkha dedon, amare sikkha dedon, ami tara kritoggo, tara saba tole ami jani dole thei pari. Te duro duro hille, tole tuli ami gome thekko, tomar ei protisthanan, Pittimi hai porichoi olo, dorbar ekko, dole dale thekko. Ju. Ikku ei bor Buddho murtibo tulona mul engineer bo Tripti Shankar Changma dagi Buddho murtibo tulona hoidene hiju hoda hobar ditte hujuli gorongor. Guru Joron Devi 126 feet noi, jeto Bangladeshot sorbobrihot. Ar hille ekkan pebar pujjong mane, Dokkin Asia naki sorbobrihot. Mane, bottoman je brihot ham. Iyan ami suru gotte ebe ekkan no babi, ekkan ami suru gocchi. Amar prothome elode hintu 130 foot. Amar purbe target olode hintu 130 foot guri jai. Jaga mapi nei, iye mapi nei, ei je 130 foot noi. Arekkan ama sroddheyo pujjo Gyanendra Bhante ekkan iye hoi, bortane tar ekkan iye age. Noi di bhag gora pore, je hono jinis. Jemon diye, age to ami ene hoda bana bana. Noi di bhag gora pore. Te noi di bhag gora pore side 126 foot. 6, 2, 1, 9. 126 ore noi di bhag jai. Te seni target gurinei ami 126 foot Buddho banei. Jao, suru guri ami Gobinde Sommok Buddhore bondona, Porom Pujjo Bonobhantere bondona, ebong Bhikkhu Songhore bondona, ebong uposthit dayok dayika bekkune je je uposthit hosto guri bekkune namaskar juju. Te kichu hobar age ekkan jinis gorong, ami emon ekko jati, jati to noi, upojati. Upojatiyo noi, khudro nrigosti, mane sigon manuj oi de. 18 koti manujore prai 5 lakh manuj. 5 lakh manje, ar amar itihas, amar itihas, amar itihas nei. Itihas nei, amar raja, rajyo olode pari tole. Siyan ekkore dego buddho bari, Rangila. Rajbari ekkan age. Se poriman amar itihas nei ar. Ama ei khudro nrigosti noi. Ei je ami eto eto obhoga thaki, mane khudro mal gosti eto obhoga iye, siyot amar je birat ashirbad onei amar pot debette, amar badi bette, iri bette, amar onuprerona guribatte, dik nirdeshona dibatte, Porom Pujjo Bonobhante amar icche. Ei je Porom Pujjo Bonobhante hoyto hattun oi pare, oi pare. Icche ami 5 lakh, 18 koti manujor sere 5 lakh jonogosti, khudro nrigosti, amattun major general age. Amatte brigade agon hoyekko. Rashtradoot agon, desh bideshot agon. Ami ini, ami jodi sinele porom pujjo Bonobhanter ashirbade, ete katte katte dui berai kun guri ei nodi, siyan kun guri ete gyan suru hocche. Tale tar ashirbade, tar punyo probhabe ami age je. Ebong tar nirdeshonai, tar baniye, ei je tar sissogun je bibhinno je suru gojjon, ekkan iye, biret biret ekkan iye age, jene Panchuri, Arunyogotir, ei Harasri, Arjabon Bihar, biret biret kutir, ekkan ekdom biret biret mondir. Thik temni Jurosuriyan iye ekkani mane ekkan birat punyo pagi iya, pagidar. Punyo, bishesh gori unnoti, unnoti sorkari sohojogita pan. Panchuri unnoti ami dikka, ami dikka, ami dikka, ami ham gocche goi. Seta to sorkari sohojogita pai. Hintu Jurosuri loi, bishesh gori sorok hulle, ami hulle tumi suni dong, Bangladesh iyot, Rajbari iyot, Rangamati, Rajbari, je hono sorok hulle, ei je Tripitokko prokash honna gocche sorok pacche. Iye bele honna gocche sorok pacche. Mane sob kichu agi dam sorok pacche uni. Ei je sorok pacche uni tara gocche, tara punyo probhabe, tara iye probhabe, amiyo iyot, mane iyot iye hoda no hole noi. Ama iyot hulle mui soron gurim de, mui no dong, je mui no dong, Arjo Bhantere, Arjo Bhantere, jar uddoge, jar uddome, jar prochestai, ami ei Buddho murti suru gocchi. Ebong Buddho murti suru gotte jene ami jekka eji, Ramakrishna jekka ekdom, hulle jekka layout di, layout dine hi laibo, pattor, om mane ma, accha tomar ei asam de, puro uduno puri jebe pattore. Mane ekku bidire tu pattor ani, solo pasi uni. Ei pattor puro, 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 pattor to ekka iye noi, michut noi. Iye noi, ekku pattor sai aro iye, change gora pollo. Tarpore bej dara jekka elong, obare manuchun to soda hajar hajar manuj. Tobe Satdalai. Satdalaiyot hajar hajar manuj. Arjo Bidya Bhante tar ekkan iye gurinei, ekkan system gurinei, ekkan gramor bak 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 gurinei, mane prottek hamot mor ebar sujog oye. Tomar eibar Buddho murtibot iye Arjo joma doro. Ei Buddho murtibo mane ei je ekko mane iye obo, ei je utsorgo, utsorgo obo ar arekku gurinei, ami to aje ekka ham ase dibe, ami to mane utsorgo ar arekku gurinei Facebook-e degonge, hotto manuj ejon, tomare hi gotton de, ikkunu utsorgo gorone to aro ebar. Ikkunu iye na kete goda goda je pali der age, Gyano Bhante, amar Bimal Bhante age, amar Arjo Bhante age, Boro Bhante, Binosto Bhante to age. Tara ekdom kritoggo, tara amar punyo bhage bhage gocchon. Ami to tara punyo bhage ne, sorok basi no, bishesh gori sorok basi no hon. Sorok basi tara punyo bhage, ami tara ekdom, tara punyor bhag lobatte ami dicchi de. Sorok basi ne punyo bhage ami amar thani hon de. Tumi so, tumi sida olong jai, tumi so, amar thik thak so, protiti upojelat hintu Bangal noi. Ekkan upojela age, ei Jurosuri upojelat, Bangal somaj. Ei siyan hom punyo bhagidar noi. Tara punyo banei, Bonobhanter ashirbade age nei, iyan tara, sei tara mukto agon. Ei je tara se punyo bhage bhagidar, tara iye gurinei, guri sob bhage guri more, bhage bhage jun age, ami hoto technical manuj hisabe ami hoto sohojogita gocche, hamla gotte sohojogita gocche, design gotte sohojogita gocche, mui tarpor mui sudu gai, solok basi mui mor ontorottun dhonnobad janai, kritoggota janai, amare tara punyo bhagidar, tara je punyo age, tara je paromi age, se paromi amare ongshogrohon goritte sujog don, ami je paromi ongshogrohon gojji. Se mane mui ar joban hotam, bekkune hoda thakko, e thakko iyen aro digi digi suru purok, aro iye purok, na arekkan hoda hor, ami jen hoi, ama sroddheyo Rajendra hor, ami je biswo shanti gotte iye guri, Bonobhante jen somare dikke, ami hoide ei je bibhinno jagat pai idu noi. Hono Buddho murti digi digi onyo Buddho murti banadon. Jene opor dukkat ami pahori je, design guri, design guri do pahori. Bagai hadot ikko guri de. Tobor dinela Birendra Chowdhury ikko guri de. Ei je Buddho bibhinno jagat guri de. Onekei proshno hi. Ami to mane guri, ar em bamba protisthan ditte. Ei je Biswa Shanti Bhante, em bakko 75 koti tenga, amar sera mone nei ekku guri. Hintu ama raja sattai bibhinno murubbi agon, tarar hoda dhuri na hotte. Ini gurinei ei murtiun, ei Biswa Shanti Bhante agon, iyen hajar bojor porjonto thebak. Siyen jotokkon thebak, ami sot di thebong. Te siun thana mane olode ei je hono 126 Buddho murti, ei je bekkan online-e bekkan prochar par, iye par. Desh bideshe prochar par, ei je thana nirjon. Tai iyen to jana debodon. Mane ekkan prochar par, ekkan bakko 126, se, ar jodi gotto gele, amar 126 Buddho murti iye para holo. Tate sibere ki gotto sele, sibe jodi digi thai, amiyo digi thebong. Thik ase, to amar to dai dhormo noi, amar to tige thana ekta proshno age. Tate Buddho murti ini je guri, ini to onorthok noi. Sini murtiun tuli theba, Biswa Shanti Bhante tigi thebo, 127 murti tigi thebo, amiyo tigi thebo. Ebong inittei ami je Buddho Vihar je iye je, ini sebatte dej bidesh noi diyo na. Amare dibak ki, amare dagibak ki, amare sinibak ki, ami ebong amiyo se hai hai, ei murtiun somare amiyo biswo hai, ami porichito obo. Nohole amare ei 5 lakh manujore pritibit amar hoijon sini. Hintu je ami 5 lakh manuj agi, 18 koti manuj age je Musulman desh age je 5 lakh manuj agi, amar hoijon sini. Ei je ini darai, ei Bhante dai, amar purbo Bonobhante je guri je transition jini gotton, tara jini gotton, hoyto oneke onek bhabe, onek kisu onek bhabe hoyto hoda hon, somalochona goron. Hintu jini gotton jini je amar ki gotton de? Ami jate ki de ora, ami jate nije nije ekka ei je mui berai liyo, jodi nije berai de oi. To to dhormo no hoye, te to berai sa. Berai sa sob school jagan dol, berai. Hintu jate ego, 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 mono bidire, jate ekka mono bidire, mono bidire ki hoye jai, shanti ego. Ekkan mono bidire ekkan porichonnota age. Ei nijore ekkan iye guribar, ei, nijore modify guribar, nije guribar, ei clarify guribar ekkan side age. Nijore porichonnota guribar side age. Mono bidire ekkan suddhota age. Dai bhromon guribo. Ei je ebak, manuj ebak, ate tene puriborton obong. Nohole ami hoidin ba Buddho. Bhagobane icche gurinei Buddho oye, Buddhist oye, icche ami je gurinei ini guri guri, ami iye obong. Senotte 107 aro se 107 guri tar moto bor ekkan di ami, iye ma ham tora ekkan aro guri guri. Je bere jabar amattun, te ami 127 Buddho murti idu, Biswa Shanti Bhante amar side-ot, ami iunor sathe sathe ami biswo bhai suporichito oi, ami sarthok ok, iye ok, iye onei mui bekkunottun, bekkunottun juju gurinei Maharaj-ottun bolong. Onek ham tama porok tara icche amo sidu ejjon, mui tarare Buddho murtibo utsoronor committee-r toppettun tarare sadhubad janangor. Jehetu ama Changma Raja dagi jadi madi jei pebakkoi, esene amar ecche ei punno holobot boktobbo dena ekkena ugure jabada or, mui bekkunottun hema sedongor. Ama Changma Raja dagi, jehetu ham tana, tara amar ecche punno holobot tek guribak, tara ekku jebakkoi. Dukkito. Tara ama idu aro hamakkai thebak, tobe jadi madi jebana karone amar ecche boktobbo dena porbo ekkena goda jabada oye. Babu Dipen Dewan dagire, BNP kendriyo soho dhormo bishoyok sompadok. Ju hoda hobatte mui digona uji hujuli gorong. Subolong Monosakha Bono Biharor kotrik porom pujoniyo Bonobhanter smriticharon hisebe 126 ফুট সিংহ শয্যাশায়ী বুদ্ধ মূর্তির জন্মদিন উৎসবত bego poilendi mui porom pujoniyo Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Tarpore mui bondona gorongor amar porom pujoniyo Bonobhantere. Ecche onusthanot aro mui uposthit porom pujoniyo Poggalongkar Mohasthobir Bhante soho uposthit bhikkhu songhore mui bondona janangor. Ecche onusthanot uposthit amar Changma Raja Barrister Debashis Roy soho uposthit gonnomanno bekti, ei Solok Subolong Jurosuri elakar mai murubbi, ma bap, bei bon lok, bekkunore poile mui moitrimoy ju ju janangor. Asole ei onusthan hub gorber bishoy. Mui ei onusthanot jog dibatte ecchong. Muiyo ei jonitu mui, iyo mui Jurosuri, mui sontan ijebe hub nijore gorbo bodh gorongor. Je hodan no ole noi, asole Bonobhante, porom pujoniyo Bonobhante, amar ei Jurosurir proti tar ekkan alada ashirbad age bili mor mone oide ai. Siyen bekkune obossoi sikar guribe. Hittei ei Jurosuri elakat dhorme korme ei je jinissan tara degiyon, ei jinissan hintu sigibar bishoy age. Amar Tirthi Shankar Babu hoye, mui sunnong, nijosso orthoyone ei je ekko bor murti, Buddho murti gorana hub ei dinot obossoi durlob obo. Manjor onno sorkarottun sahajjo no lonei ei je Buddho murti gora oye, iyen onno jagat hintu obossoi proshongsoniyo ebong iyen hintu onukoroniyo, onusoroniyo. Mui tomare arekkan hoda hong, Jurosuri sontan ijebe noi. Asole Jurosuri hintu prottek khetre age diye tumi hobor kina hobor pebe. Ei Jurosuri hintu Bangladesh Civil Service, BCS, onno kono upojelar saite hintu Jurosuri BCS, Bangladesh Civil Service hintu manuj, mane Bangladesh Civil Service, iyen sorkari sagori hoile gom sagori honai. Ei Jurosuri hintu prai 40-45 jon agon bili mor mone oi. Customs cadre hoite suru guri, tarpore bibhinno cadre, administration, tarpore somobay, bibhinno cadre-ot selunge mui idu prai 40-45 jonor moto BCS cadre-or manuj agon ei Jurosuri mui elakat. Iyen hintu sobche Jurosuri hintu Bangladeshor ekko sigon upojela oleyo, hintu ei upojelattun je ekko BCS cadre officer, iyen hintu sobche aschorjojonok, sigon jaga. Manuchun ei je iyen hintu ekkan obossoi Bonobhanter ekkan ashirbad poribo. Ashirbador karone ei elakat ei iyen je ekko Singho Sojjarupi Buddho murti dan gora oye, utsorgo gora oye. Mui je hodan hobar sangor icche, tadara bekkani Bonobhanter ashirbad age, iyen obossoi ami swikarjo. Je hodan mui hobar sangor, ei dej jat jodi baji no thai, amar dhormo thebo hudu? Mui ei hodan hobar sangotte, mui jodi bhul hoi jang, ba maf sene hoda hongor. Mui odhikaror hoda hongotte. Ei dej jat jodi baji no thai, dhormo thebo hudu? Ecche Parbotto Chottogramor poristiti tumi sikar goro ba na goro, je obosta soler, bhobissote dej jat jodi baji no thai, to ei je ami dhormogan hene protipalon guribong? Bibhinno prekkhapote tumi seba, Parbotto Chottogram ekkan, hi hom tomare, bibhinno prekkhapote ekkan songkot soler. Manuchun sei kosto simani bhog gotton. Mui jodi ainor hoda hong, ecche Hill Tracts Regulation batil obar chinta bhabona soler. Ecche jodi ami court-ot jei mamla guribar khetre court fee sadon, indi income tax bojei dedon, bibhinno prekkhapote hintu ami ei osoniyo obostha jelloi. Sei khetre jodi amattun ecche jodi dej jat bajibatte je koroniyo nei dorkar age, siyen dhormor maddhome oikkoboddho oba bili mui mone gorongor. Ami dej jat bajibare dhormo guri paribong, dej jat bajana rokka guribatte amattun bekkunottun ekottor obo poribo, age ja poribo. Se khetre mui mone gorong amar je koroniyo, jigun ami ekadikke rajnitik songslishto, se khetre amattun ekkan boro bhumika age bili mone gorong. Iyot prekkhapote mui homme Awami League, BNP proshno noi. Ekku dej jat bajibatte amattun bekkunottun age jana dorkar age. Dej jat bajibo, se khetre ami amar dhormoan protipholito guribo. Ecche sroddheyo Bono Bhante je tar jidukko bhikkhu songho toiri gojje, tara dhormo desona dinei amar dhormiyo chetona bordhone ujjibito gotton. Bhante gune bhante gune ham guri odon. Ami ama ham guri jer kina sondeho lage. Se khetre mui hom, ami jigun je je bhinno motolombi ok na keno, se prekkhapote dej jat bajibatte dhormiyo bani loinei ogrosor obatte mui je ahban janang, dej jat baji thele amar dhormo baji thebo, ami baji thebong, amar kirti baji thebo. Sei khetre ei sottikar bhabe ami ei je bortomane Bono Bhanter ashirbad loinei ami ageye jebong, ei elakar unnoti obo, ei elakar manuchun aro ageye jebak. Sei khetre ami Buddhor banir ashirbad protipalon guribong, ageye jebong. Iyen amar sroddheyo Raja Babu oye, se jodi seran gun jodi thai de amattun, moitri, koruna, mudita, upekkha, tale ami obossoi ama moddhe ekkan ei jatto obossoi bilupto no obo, dej jat tigi thebo, sei khetre dhormo loge ami protistito aro ekkan gourobmoy bhumika palon guribo. Te ei je dano onusthanot ami Buddhottun prarthona guribo, tar kormo onusoron gurinei sroddheyo pujoniyo Bono Bhante je hodani hoye sini protipalon gurinei amar moddhe dhormiyo chetona bodhor maddhome ei jummo jatto baji thebo, ei aja gurinei mui bekkunore abar mor moitrimoy shubhechcha janei mor songkipto boktobbo ide sej gojjong. Sabbe satta sukhita hontu, jogoter sokol prani sukhi hok. Erpor hissu hoda hobatte hujuli gorongor Rangamatti Rajbono Biharor soho sobhapoti Nirupa Dewan dagire. Dangubi Nirupa Dewan dagire hissu hoda hobatte mui digol hanji hujuli gorongor. Mui poiledi ma Sommok Sombuddhore bondona gorongor. Porendi amar porom pujjo Bono Bhante, amar porom kolyan mitro, jar ashirbade amar edokkani kormo joggo or, tare bondona gorongor. Er pore mui bondona gorongor idu or amar Rajbono Biharor abasik prodhan Proggalongkar Mahathero soho idu bohut amar senior bhante bhai agon, bekkunore soho Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore mui bondona janangor. Mui poilei hombe, mui asole hubi bhaggoban, ikken ekkan onusthanot ei piyong. Bhante dai ebong solok elakabasi more se sujoggan gori diyon. I would like to say a few words to our venerable Bhantes from Thailand. Please accept my heartiest welcome. And excuse me, I want to deliver my speech in my mother language. Please don't mind. Ar idu jara idu punno holat somobeto oiyo, sokol punnarthi bibhinno jagattun ecchon, bekkunore mui mor moitrimoy shubechcha janangor. Asole Bhante dai tarar desona amattun suno poribo. Mui bana ei hoda hombe, mui Sologgo basire, Sologor manuchunore ebong tara netritte je Gyanopriyo Bhante dai elak, bekkunor ugure amar Bono Bhante age. Ar jara protyokko ar porokko bhabe, antorik bhabe, bishesh gori ei elakar manuchun, tarare eto dol ekkan mohajoggo sompadon gojjon, senotte mui tarare obhinondon janangor, bor ontoror ontorostolottun. Ar idu tomar to iye shesh nei, obodanor shesh nei. Ami idu amare sujog gori diyo, ekka ekka amiyo hiju tomar loge ekkana jog di pacchi. Iyeno hintu amatte birat sujog. Te senotte mui bekkunore, idu jara uposthit agon, bekkunore aro ekbar antorik kritoggota suninei. Ami asole Bhante dar desonai amar sunana dorkar, mui bej lamba no hom. Bekkunore ju ju janinei, moitrimoy shubechcha janinei, ar Bhante daire aro ekbar bondona gurinei mor boktobbo sej gorongor. Dhonnobad. Sil lalon dan dilong, dol olo ama monani, sroddha guri mada loi, sunibong Bhante dagir hodani. Dhormo hoda suni amar begor dhormo gyan olo, guri je punnoni hiye saba dokke loge loge jebo. Punnore gompi bape ma bon lokkon, ami ikkini pujoniyo Bhante dagittun gojjen Bhogobanor sotto hoda, baledi hoda sunibong. Bejni madanot, nireditti somoyanot dijon Bhante dagittun thek bari guri dhormo hoda sunibong. Bego pujje amare mide hoda, mide mide dhormo hoda loi lodoi guri batte. Juri suri Benubon Bono Biharottun ecche sroddheyo Ponthok Mahasthobir Bhante dagire bek punno guriye uno toppettun othaliye sroddha loi aoj guri prarthona gorongor. Dānaṃ icchariyaṃ buddhaṃ, dānaṃ bhogaṃ upaṭṭhitaṃ, dānaṃ attānarakkhantī, dānaṃ saggassa sobhanaṃ, dānaṃ santikarā sukhaṃ, dānaṃ nirayaṃ na gacchati, dānaṃ varaṃ nibbāna sukhaṃ pāpaniccāti. Ecche November major 17 tarik, 2022 Ingreji Bisukkanchi din, Jurosuri Subolong Tapoban Biharot 126 foot Buddho murti utsorgo upolokkhe ayojito punyo onusthanot ditiyo dinor onusthanot tinta porbo kichu hoda hobar agedi bondona gorong Trilok Shrestho Mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore, se poredi bondona gorong porinirbapitta porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit ageyo porom pujjo Bonobhante, sisyo songho prodhan, totha Rajbon Biharor abasik prodhan, mor sroddheyo Pragyananda Bhante dagire bujiyo, jugu jugu jugu. Aro uposthit ageyo Subolong Sahaprema Biharor sujoggo odhyokko sroddheyo Buddho Sri Bhante soho jara mottun dangor dangor bhante nana hi mottun ecchon, tarare ami bondona gojilung. Ebong sneho bhajon mor gurudev nana hi mottun ecchon, tarare pobitro jibonot bhante kamona guri. Nana jagattun ecche upasok upasika lok, tomar bekkunor ihokal porokal subhog, sokol prokar rog byadhi apod bipod ontorai upodrob kali jok, punorjonmot nirban or hetu hok, ei ashirbad kamona gurinei songkipto guri hoyekkan tomar loi dhormo alochona gotton jano. Accha, ami protidin hoda hoi na, hoda hoi na, ham guri na. Ami protidin hoda hoi ham guri de. Oi na? Accha, ei hodani ami hondokke mondo do? Ei hamani hondokke mondo? Proshno tomar jodi goro, uttor hi diba tumi? Uttor ami to tomar dile. Uttor hoyede, ei je manuj hoda hon, ham goro. Kichu manuj hoda hobatte, ham guribatte hub prosonno mon doi. Je monan hub dol, hub pobitro mon. Kichu manuj tara enekke dol ar mondo, tara mugottun je somosto bakko nigilebak, ekko dol mondo nigilebak. Hoda, jodi ta hono ham gora pore, te ham guribode hintu dol ekkan mon. Ei je dol mondo, keu jodi hoda hon, hono jodi ham goron, Buddho hoyede siyot, sukkan tare saba dokke gora. Jemon tumi jodi ekka icchu, 70 jon moto saba age. Mo sabo mo icchu. Oi Jurosuri Bengal Koronyo hudurot ei sababo pele no paba. Tumi jara icchu, tumi hintu se sababo pele no paba. Se sababo tomare onusoron gore, tomare lora. Hokke jinis pabo, jekke alo pore. Sekke je digide amar bicchini ekko saba thik age. Hintu ondhokarot se sababo dega no jai. Edokke gurinei ama jibonot je ham gocche, je hoda hoye, jodi dol ham mondo hoda hoi thei oi, tole amar nei hono bol. Iya, sukkan more no togede lore bole. Jemon bosa more no, o saba, mo lore ni saba, mui no, mui didi iccho. No dakke guri tara no somadi. Ei je punyo manuj ni jetti horta gore, gojje de ibere, suk di gojje, manob kule gele manob kule, debo kule gele debo kule, nirban gojje dibatte ney je. Amare hi gore? Ei punyo mane, orthat dol mondo je hoda hoye, je ham gojje, siyene amare sob somoi je sukkani dibatte te, puni puni thak. Chitto tare daga no gore. Gorle, gai gai lore bode. Proshno jage aro. Dol mon kahake bole? Prosonno mon kahake bole? Monani to dega no jai. Tolo monani dol naki ol, naki dol? Monan to dega no jai. Monan dega jatte je, amar to ekko sutro siga poribo. Ta monan ene ami bujhi paribo. Ta monan dol naki ol, naki dol. Tar monanot ami sini paribo ekka hoda hono jeni diye. Tar hamani hinikke ham gore. Siyottun ami siddhanto lobo paribonge, eta monan dol noi, eta monan dol. Gom monottun honodin hono ekka gom hoda edo noi, jemon miccha, kotu, britha, bek. Bek mane ekjone ekjone hoda edo noi obo, dol monottun. Korkos, sotto bakki, gom bakki, ei ekka hoda gom monottun no nigilibo. Sottore miccha, micchare sotto. No janile jano, janile no jano. No degile dekko, degile no dego. Ei ekka hoda gom monottun no nigilibo. Ebong sobroma, jiyen hor no rakki, mon no rakki. Jiyen hor somajor unnoti, dejor mongol unnoti, sikka khetre, dhormo khetre, paribarik khetre, hono hissu unnoti noi. Emon hissu hoda de noi. Sekke hono hamona, dol ham dol mon. Dol mone se bhasha majhe de, bole bujai. Ebong se bhashar karone manjor mongol, suk oi. Dol mon manjye, prosonno mon manjye hoda hole manjor mongol obode, omongol noi. Tara hoda jodi tumi sunode oi, honodin dugot hoda noi. Jemon gorani jodi thik moto bristi borshon oi, Siyot rajotte, pranitte, jonojibonotte sosti oi, gom lage. Thik jekke se dol mone hocche hoda hoba. Sekkene se gaj, posu pokki jonojibonotte santi ekkan firi ejje. Tar bakko loi, tar hoda loi. Biswobasi santi, suk, mongol, unnoti srishti oi. Hote pare sire ekko grihi, hote pare sire ekko bhikkhu. Je keu hoda hobo, dol mon chitto loi ekka hoda hoba, somosto pranitte tara mongol kichu guri deba. Karon tara sob kichu biswo mongol hote tara mono tuli dilo tara hoda. Ekdin atmomongol, poromongol, uboye mongol hote tara mono tuli dilo. Jehetu se dol mon, jemon jodi ki sugondi gulong oi, ator, spray, jemon gulong oi. Jehetu hono din dugon no din. Sob somoi jodi sugondo nigile, ar do mas kene. Oi sugondi spray, ator body spray, ator jemon ator, scent jodi tumi jemon lagan oi, sittun hono din dugon no paro na. Je manjor monan jekke prosonno mon thai, khuji mon thai, dol mon thai, sekke tattun dol dol bhashan suni jai mon de. Jodi ta monan dol oi, ta hamani bekkani dol obo. Ta hamani atmomongol, poromongol, uboy mongol. Emon ham guri jebo ta prithibi, ja nijor mongol obo, manujor mongol obo, uboyor mongol obo, ta prithibi emon ham guri jebo. Dol mon khuji nigilibo. Dekha jai, dol mon manjor songsporso thanaiyo jogodot hub punyoban sot thanaiyo. Dol ikko manjor mon mili juli thana, tar songsporso thana, ikko bishal ikko thana bana oi. Jemon jodi bor gaj thai, se gajcho tole je jai, gai gai saya pai, gai gai batas pai, santi pai. Mara no mara santi de gajcho, ekka saya de gajcho, ekka aram de gajcho, kichu hono goro. Gajcho siyot gele, gai gai santi pai se gajcho tole. Je gajcho tole hoto. Thik pujjo Bhogoban je elo. Tar monan dol hini, biswo pranitte hoda hoye, tar guri di. Ta saya jibon jeyon, ikkuyo ubo pojjonto unnoti no pare. Porom pujjo Bhogoban sara, kole jibon jeyon. Ikkuyo no suri tunge jaba. Dugot pojje, dugot pojjo, bipodot pojjo. Bekkune mane santi, santi, santi. Ei je ekko dol mon, je monot lobh noi no thai, je monot hingse sunno oye, je monot dukko chiti sunno oye, se mon dol mon oye. Je monot moddhe hono lobh, hono nijor proti lobh no thebo, hono atmosat no sa, hono sompotti, hono nijor proti, hono lobh no gore, se mon dol. Je mone sob somoi manjor mongol chinta gore, biswor prani kolyan hok, suk hok, santi hok, unnoti hok. Eta sob somoi ta monottun jore. Mukti sob somoi jore, se monot dol. Je mone bicchej gore, kormo age. Je mone bicchej gore, phol age. Je mone bicchej gore, phol age. Je mone bicchej gore, kormo age. Se mone hono harap guri pare. Se mone hono harap guri pare. Hono harap guri pare. Je mon mitte dristi somponno obo, sommok dristi somponno obo, gyan obo, te kormo bicchej guribo, ki jogodor moddhe kusol kormo age, okusol kormo age, iyen te bicchej gore. Kormo olode hi? Ami kormo guri diyen de, sukormo, kukormo, kormo guri bhag guri. Tole jogodor moddhe ei kormo ani age. Arekkan hoda bole, pap age, punyo age, ini age. Tole ei pap ebong punyo, suphol age, kuphol age, iyan bicchej gore, ikko dol mon age. Arekkan bicchej gore hi, ei suphol age ebong kuphol age bhog guribatte nirdisto kichu jaga ei songsarot age. Sommok dristi somponno age hoda siyan prottokke guri jai. Mono bidire bicchej gore. O, sukormo jodi goronge ami oi, ei kormo bole je jagat gele duk age, se jagat jonmo oi. Manob kule gele duk manob, debota kule gele duk debota, Brahma logot debo, ekson nirban debo. Tai je bicchej gore, mui jodi pop ham goronge oi, tohole mor punojonmo ei jagani oi. Hintu manuj jodi ekjon noi, Kottiyo puri, Brahma puri, jonmo lobo. Bhog sompotti mora kore. এই যদি কেউ চায়, উত্তম জায়গা ব্রহ্মলোক, অনেক সময় ব্রহ্মলোক শুদ্ধ করে দেয়। যে একটা দেবসুখ খেল, মানবলোক সুখ খেল, ব্রহ্মলোক খেল, তারপরে কিন্তু নির্বাণ খেল। বেশি একটা বড়। মানে, যে সুকর্ম আগে বেশি করে, সুকর্ম ফল আগে বেশি করিব, বেশি করিব দে। এই করে গেলে সে জায়গা পূর্ণ হয়। এবং দুঃখ দিলে কি না যায়? তা তোমার তো ইচ্ছে সে কি মন আগে? তুমি কি ইচ্ছে করো? কর্ম আগে? ইচ্ছে করো তুমি এরকম আগে? ইচ্ছে কি করো তুমি? এই কর্ম ফল ভোগ করতে দেবো আর যদি মুই বছর কিছু দিতাম, আর কিছু দিতাম। ইজ্জত, নরক, অসুখ, ফেরে, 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 ফেরে। এই জায়গা আমি থাকতে মুই যদি খারাপ কাম করি থাক, এই খারাপ ফল মুই এই জায়গা আমি হেলে মুই, ভুগি হেলে মুই। এখন মানুষ আছে আমার কি হবো? অঙ্গহানি, পঙ্গু, লেং, আবু, বুক, গরিব, ঠেকাপড়া, গরু চুর, সুন্দর মধু, খারাপ হক, ভেঙা হক, এই যে গরিব করে মানুষ জন্ম করে এই যদি মুই পাপ কিছু করি থাকি, এই কর্ম করে মুই খারাপ খাই, বাবা সোনা বাপ মুই খেয়ে বই, আর মুক্ত হয়ে পারিব, আর মুক্ত হয়ে পারিব। এই ইচ্ছেটা যত পর্যন্ত নয় গো, তুমি পুণ্য হাত করিয়ে পারিবা। কর্মফল বিচ্ছেদ করো, কর্ম বিচ্ছেদ করো, কর্মকার পুনর্জন্ম বিচ্ছেদ করো, ন ভুগিবা, ন ভুগিবা। যদি কর্মফল বিচ্ছেদ না করো, কর্মকার বিচ্ছেদ না করো, পুনর্জন্ম যদি বিচ্ছেদ না করো, ভুগিবা। যদি মনে হচ্ছে, বানা এই জন্ম, এই জন্ম হচ্ছে। অতীত জন্ম যদি দিল আমি, পুণ্যে জন্ম। অনন্তকাল, অনন্ত জন্ম, কত জন্ম ফিরে এলো। কত সভা, কত ঘর, কত জায়গা, কত দূর ফিরে এলো। ঘুরি ঘুরি যে জায়গা ঘুরি ঘুরি মর। সে আগর জন্ম দেখতে এলো, কত কত এলো, কত রাজত্ব করতো, কত চক্রবর্তী রাজত্ব, কত ব্রহ্মলোক ব্রহ্মসুখ, কত দেবলোক দেবসুখ। কত মানুষের এখানে এখানে রাজত্বের জন্য কত বিত্তশালী, কত রূপ, ধন্য রূপ, মাটি হেঁটে, আমি হেঁটে, আগুন হেঁটে। আহা, সেই জন্ম অনন্ত জন্ম ধরে এসেছে। এই জন্ম এখানে সময় বানাই মাত্র। এক একটা সময় কেউ আগে 10 বছর আগে, কেউ 30 বছর আগে, কেউ 40 বছর আগে বড়। এখানে সময় যদি আমি কত না কিছু করি, কত না কিছু করি, এই সময় আমি ekkena bada pani habor subor tenga bodi. Dole dale suri bak dile je. Keu sot pode, keu osot pode. Keu manuj mari gori koto kichu tenga ham income gotton. Koto gotton ghor, koto taka, koto room, koto kichu gotton, koto kichu gotton. Takkoli jibon gotte, bhalo bhalo sacchonde suri batte, suri batte, suri batte. Koto kichu gotton na. Othocho ja kichu goro, ekkani tomar poro sompotti obo. Ekkani jaga oi, jaga jodi hintu, ugan iyen, iyen to, puri gele di gele, ekkani no to, ekkani to. Ja theibo jibonot, otit jibonot jedokkani eccho, ekkani tomar poro sompotti obo. Ei jibonot jodi dego, ei dego sompotti, podobi, khomota, ekkani poro obo. Ei je mujungi bacche age, anonto kal bacche age amare. Hoi jonom dukko pai jabo, mokso nei. Aro hoto jonom hoilo de, hoto jonom sopon hoye de, mokso dide pani. Hokke dukko pai ni mui, hokke nirban de. Jotokkon porjonto nirban no obo, trishna hoi no obo, totodin porjonto sure jabo tumi. Chitte bojje hon nirban obo. Ar ei jibonot joto ei kali, se jibonot brahmo sinta no obo. Sobcheye bhoyaboho ghotona, sobcheye bhoyaboho ghotona. Bujhone hoto jon bacche age tomar, oi bappo somo bacche age tomar. Thik nei, thik nei. Ei je bujhone tomar, oi mane ei je Buddho hoye, Krishna hoye nirban jai para. Ei je ei somosto Buddho kormo para. Ei bhave tar ortho nei. Krishna hoi no porjonto, purotomo nirod nirban porjonto, bhoge thana mane ortho. Abot bipodor moddhe guri, bhogobotor moddhe guri, sukhe santiye thebo, sukhe santiye thene dukko nirban, mukti nirban hoye. Ei gune tomar ekkan bol guri. Ei je Buddho protimurti bo, 126 foot Buddho protimurti, Bangladeshor moddhe sorbobrihot ei Buddho protimurti bo. Muiyo huji, amar ecche Sakar Bana Biharot ei ekko desh bikkheto Buddho protimurti ami pai pacchi. Bekkune ade bodare desh na diye. Muiyo bektigoto samajje hintu guri pacchi. Mui huji, mui se tumi hintu bak loimo. Mui se diyo. Te ei je Jurosuri, amar ekkan sundor ekkan mil age. Amar ekkan Jurosuri, amar ekkan Jurosuri. Amar Jurosuri, Jurosuri, amar ekkan Jurosuri. Tara na amar ekkan Jurosuri. Te ei Jurosuri to, ikko to 360 Buddho murti oye. Se Jurosuri, 54 foot 9 inchi ikko Buddho murti oye. Amar olode bocchi, iye olode bocchi. Tumi no olode bocchi. Iye olode bocchi, amar olode bocchi. 54 foot 9 inchi tumi age amar, prai 55 foot kasakasi. Motamuti ekkan somapto oye. January di ranga complete obo. Aja ragiyonne agami kothin sibor dana ek sate dui mage lagibo. Ek kothin sibor dan dui mage moddhe utsorgo. Bujho? Aja ragi apatoto jodi poribesh poristiti gom thai, hoyto sei somoy amar iye utsorgo obo. Dekha jai, ei je ekkan amar ei jagani, ene ekko boro boro protimurti guri parana. Ami no thebo, no thebo, no thebo, bujhe sinte hobe. Honto bhante no thebo. Ekdin ei Buddho murti je thana, manje bisoron goribo. Mui muri jemgoi, hintu se soron guribatte se murti obo. Shoto bojor porjonto thebo sile hoyto. Sile amar nirapottadayok, shantidayok, sukhodayok, muktidayok. Ei murti guri jani hobo. Duniyat hi ham gocche, tumi hobor no pao, tumi ami hi ham gocche. Hi ham gotton, hi ham gotton ami. Ei protimurti guri hi ham gotton ami. Sei protimurti guri hi ham gotton ami, tumi hobor no pao. Emon hon, je kotha ami, nije nije kotha hoi pari. Je kotha je kotha lagebo, hon je kotha hon, se kotha hon je kotha. More hari, more hari, mane, mone mone lage. Hintu mosonot tara age. Ta mone age, kotha, kotha tuli lage, kotha. Ar ekkan niyom mone age, kotha tuli. Ejo, mone age. Ei je tara, ami je tara, ami ei je ki ham gocche, Buddho protimurti mile, hoyto ekko dhormo mile. Emon ekko din ebo, ei photo jekke pagibo, sekke amar ei photo, dagi, adon. Su, obo. Debo bile debo sompotti, mane bile mane sompotti, ei maha sompotti obo. Ei je Buddho murti tangor, ei je subho, mui jekke jama kono sot bodung, jota hobai. Se jama ko gurinei, amar ekka sot lage. Mo jibonot ekko Buddho protimurti guri gelo. Amar oni hotte sidu, kono tek no pai, kono bada nei, kono somossa nei, orthonoitik hok, poribesh hok, sob dik diye. Dhormor sathe ekka bhab niye somporko guri loye. Osiri buji o paite, tenga bele diyo. Obab nei, tenga diyo. Ekdin ham chole, opordi ham chole. Ekko manje tenga bele diyo, ekdin diyo. Ekko manje tenga bele ekdin diyo. Ek baro bojor diyo. Ei Buddho murti tenga bele bele. Ei goda tenga bele bele diyo. Bui bui. No suno, no suno. Tomar iye no suno, no suno. Ei kormo bosonto olo guribar. Buddho murti maddhome jodi amar didi, je tumi dan goccho, Buddho murti guribo. Tumi jodi dile dile apnar. Tumi hole ma, tomar ortho diye diya, ei je Buddho murti guribo, se didi thebo. Jotodin thebo, totodin punyo thebo, ibe dan gocchi kotha. Aje tumi ekkan dol ham goccho. Ikke proshno degette tumi, dol mone goroniyo nai. Ei je ham goccho hi, hoda hoibo, tenga debe, hindikke mon hoibo, olpo somoy dekhi. Tumi je khushi mone, dol mone, gom mone tumi tenga di thago, ham guri thago tumi, hoda hoi thago, Buddho murti gotte. Ei suk tomar mone ekko no, ei suk tomar mone ekko no. Jara Buddho murti dan guriba, obo songkot guri guriba. Bhari dire dire ekkan ham guri. Ugure mane dol dol. Manob jibonotte rup pani hatta dorkar. Bek amar hobor nei, hoda guri bagi sai guri ja. Ekkena guri. Manob jibonotte sontusti obossoi dorkar. Karon prothom manjor sate dekha gelo, sekkene mone sati. Manujor rup hi oi manjor? Rup manjor sok jure de. Rup manjor sok jure de. Bhogoban Buddho iyo sobche manjor rup pabo. Ei ruppan pebatte je manuj, ei jara Buddho protimoorti dan gojjon, Bhogoban Buddho mane ottonto surup aro seyara. Ekkan samne manjor mane oi je oi, emon hodo, ekka bajor ekka dol. Emon soundorjo sari obo degile ta muan, ta muan degile jara manjor santi utti gore. Bana muan dolone no obo aro. Ongo prottongo poripunno guri. Ongo prottongo sok, nak, han, at, theng. Ekkere poripunno, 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 poripunno guri. Ei ruppo poripunno guri. Sudu ongo prottongo poripunno guri no obo. Tar pire bana bole ujjol borno, chokchokke ranga ranga, bekkune to ranga ranga, bot mari ranga ranga, ranga ranga, jani bana jani bana to ranga ranga, ranga ranga ekla, saman ranga ranga, ei san ranga, san do, ho, ei oi ei uttom uttom uttom. Ei tinan jatto age sibe oi do. Ekdike ongo prottongo dol thik age, obor dike muo seyara ekka maya ekka seyara, obor dike hi elo, ho, sei, are oi jebo. Ibe tin bojor age jebo, are. Jai hok, ei sitte tumi je ham gorla, ei bosor gorla, ei punyo sompotti tumi orjon gorla, eh? Jaba ule mate manuj onyo jaga thajaba, tumi bhobissote jodi sob somok somok gorna ho, se hoile ekdin puribo. Jodi Panchasila Buddho borna, siyen puribo. Jodi Srabok Buddho borna, Bhogoban Buddho, siyen puribo. Ei Buddho murti dan ekkan guriye, biccho rokom bola, ei biccho to siyen ekkan guriye guriye de. Ja hok, Bhogoban bekkune suk hok, mongol hok, ei ashirbad kamona gurinei, mongol ashirbad tullo. Lagi mide hoda baridong lagilo omottun. Dan sil bhabonaloi tri paridong bor magi, sroddheyo bhante dagittun. Ami ikkine Gojen Bhogobanor nom pach gocchi, dol dol dhormo hoda, sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir bhante dagittun sunibong. Sroddheyo bhante dagir sodhormo desona thum onar loge loge amar ecche ei punno holabo thum obo. Mui Morisabin Topobon Oronno Kutirottun ecchi, sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir bhante dagire bekkuno toppettun dhormo hoda prarthona gorongor. Onusthanor ditiyo dinot belle madanot 17 tarik, 11 mas 2022, 2566 Buddho bojoror ei muhurte hiju hoda hobar age Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore ijjot tuli bondona janangor. 2500 bojor agor Buddhor je sikkha, je adorsho upodesh, jammottun suninei ami rong hawar beri agi, ami griho songsarot thenei, ami rong hogolot thenei ei dhormore janibar, bujibar, palibar aote oye amar tomar bekkunor porom pujjo Bonobhantereyo ijjot tuli bondona janangor. Tomar je phone gocche nanan bihar turichon uttor punnokhetro bhikkhu songho, iyot songho prodhan, pujjo Bonobhante sisyo songho prodhan, Rajbonor abasik prodhan, sroddheyo Proggalongkar Bhantere bondona janangor. Bondona janangor je amare tomare ei jagat sthayi guri thenei dhormo sabat tole rageye porom sroddheyo Buddho Sri Bhantere bondona janangor. Sroddheyo Sorodebok Bhantere bondona janangor, sroddheyo Jinopati Bhantere bondona janangor, sroddheyo Gyanapriyo Bhantere. Thailand-ottun turichche Bhante un somotto nanan bihar turichche uttor punnokhetro bhikkhu songho, nanan jagat turichche ei sagalar moi murubbi soho nanan jagat turichche punnarthi upasok upasika. Ellettun duri bai jabot Buddho murti banana pisone je gam peliyo, je hosto goccho, ecche elle hoite ja hissu punyo ham gora olo, ei punyor phole aro jibonot abot bibot, para doja rog bedi thele, sini hada jei bekkune nirapod ok, sukhomoi jibon lab ok, ei bor magi dong. Elettun dhuri din thige buji age. Mone hotte jebar loi kono. Hintu aro ekkan babili, jebar do mone hobar hoda noi. Je bhantegun degor iyot, mane uju guri hoda gele, Bono Biharor bor bor bhantegun mui. Dirgho edok bojor saga biharonar pore je bhantegun no degong, se bhantegun je je dego tumi degor. Hoito hajar tenga horoj gurineyo se bhantegun ani parana sombhob no obo. Se tumi aja ragembe, hojoli ragembe, hakkon ekka dojjo dori thebatte. Itte alsi gorer, dabana sulor, adu sulor, hagel sulor, ei dui jinis jodi oi, je jai tai thoibo de. Hitte thoibo? Ecche gom agode, ikku gom agode. Jade jade je no moribagoi, honna guarantee diba? Othoba edo bidire je no moriba, honna guarantee diba? Hono jone guarantee di pariba huni. Aje Changma hoda jen hoi, somoy thake ado, jul thake gado. Buddho hi hotte? Hono ekko manje judi aguno tumi marode je somoyan lage, sedu judi te dhormo sinte gore, bhabona gore, sale mui se manuccho bhabona gojje no gojje no thai, ei hoda mui no. Aje je jidu gom monode sar, dhormo monode sar, tui porikke guri se paro. Gorot tale jidu dol mon ok, iyong dele alada ekkan mon oi. Ei je mon oi, siyen olode punyo. Te mui je hoduk sangor, mui nije. Undi, undi, undi. Othoba tumi. Undi, undi, undi. Bekkune hi hobode? Mui more hojpang, holonore hojpang, holonore hojpang, babore hojpang, mamore hojpang. Kintu ami jodi sottikar orthe hojpedi oi, ami jodi nijor jibonan hojpedi oi, tale hi gorana uchit? Tale ami otitor punyo dara manuj ecche, otitor punyo dara Buddho hule ecche, otitor punyo darai amatte lage jador moddhe pujjo Bonobhante dokke mahapurush lab oye. Je mahapuruষe ei dhormo maninei palinei ta jibonan sukhomoi sarthok gocche. Amare tomare norome gorome hoto bhabe hoye, hitte hoide sei sugor pottan amare sine dibatte, sei sugor pottan amare degei dibatte. Aje Buddho murti boloi nak dangor guri thei pari ekdige, aro dole dale nak dangor guri thei hokke. Ami bhante hijebe jebhabe amar cholana uchit, ebong tumi grihi hijebe tomar jebhabe cholana uchit, seibhabe jodi ami choli pari, seibhabe jodi tumi choli paro, tale aro bej nak dangor guri paribo. Te ami jodi nijore hojpei, tumi jodi nijore hojpede oi, tale Buddho sugor pottan degei di, se sugor pottan hodo hodagan Buddho murti no suni, Buddhore lagot no pei. Ami tumi hare lagot pei? Pujjo Bonobhante. Bonobhante hi hoide? Pori hani hoide hamani no goccho, pori hani hoide dugot porede hamani no goccho. Pori hani mane dan gori no pare, sil pali no pare, bhabona gori no pare, sibe pori hani adi ham gore. Jibe dan gori pare, jibe sil pali pare, jibe bhabona gori pare, sibe uguredi udibar, uguredi udibar, se hamani te gorette. Se loge loge Aro ekkan hi dorkar? Buddho je hoda hoye, Buddher gunanonto, dhormer gunanonto, songher gunanonto, ma babar gunanonto, guru acharjo, sigunor gunanonto. Ecche amar poribar, somajor, jador, dejor, jodi Buddho je pachan gunanonto hoda hoye, je guna puri hoye, hoto ma bap ebade puri agon, hoto ma bap dugot puri agon, hoto guru thakur, mastor, obohelar patro oye. Ekbar to primary school-o mastor. Hotte ei ami hoide bade guru soranye hor. Se mastor hi hotte? Hi hotte? Ami guru soranye. Tar mane hotte ei sorkari school-ot sagori gore, primary school-ot. Hoide mui poronge hor, ei, sibe hi hoide? Ei, sibe hi hoide? Prak prathomik sikkha. Hoide sinde baj, bodora baj, se gulo je hoide mui thebang gora. Te hotte. Hoide KG school-o mastor hor bala hor. Aro se bodro bodro hoi jan. Te hotte. Edi sigon, sigon nak, sigon gal, silmo hodora, sinde baj, se hotte gulo thebang gora. Ar hoide nokkor habi na. Te hotte. Ar to hi hotte? Hoide ami guru soranye. Ei jenotte ama dejjoi unnoto dej no mije. Hitte no mije? Ekko peon, peone mastor hijebe beton pai. Se jagat mastor hijebe pai di, tattun hom beton. Toile jehetu hom beton pai, tenga no ole hene solibo, hali ta monan sibo. Sekke ekkan FM-ot sinonge, ikko boi hotte ta ugure bhat bare jeye. Mane ta ugure al diye, saj guri diye. Hoide ba, more mane hor, al diye bu. Mane ikko khela diye manuj ai. Jen bhat sindi porili, hudu horoj, hi horoj. Pali jodi hono jone hoi, mui pali gorongor. Bhat sindi, sibe bego phela jeyegoi. Tui bazar logoi di noi, bigun logoi di noi, alu logoi di noi, hubur log. Jigun poda sindi pori thada noi, jigun gom sigun do log. Ei jara pali gorongor hon, sigun bego phela jeyegoi. Te se guro hi hotte, "Baba, more aile bu oyon hor." Hoide tui se hi monot duk gocchos? Hoide aile bu oyon, ene monot duk no thebo hor. Hoide bu ekkan hoda monot rage. To babe al sore, dhan lagene lage, sonar fosol phole jatte. Sei sonar fosol ei manje hi ar pet jurodon de. Ei to ki gorbe hi age hotte. Ei je mastorune mone gotton, ami guru soranye mone gotton. Asole bhante unor poredi mastor unor obosta. Hintu ama ei dijo sigun sommanito no guri, somman no di, bego phela di mone guri. Te senotte Buddho hi hoide, dhormer gunanonto, Buddher gunanonto, dhormer gunanonto, songher gunanonto, ma babar gunanonto. Tumi onek gorot hor hor, tola tola hor hor. Hoto jonor bap, hoto jonor ma obohelar patro oye. Mama hi more senotte paliye? Tomar hi mama senotte paliye? Baba hi obohelar patro senotte paliye? No palai. Mama baba hitte pale de? Mui ekdin buro ong, ekdin heye no parim. Se somoye ei pogune jigune more hi guriba? Dole dole rini seba, thik moto haiba, daru dorma diba, mor je bongsor, mor je ekkan sompotti mui hamangor, se sompotti rokka guri diba, mor je adorso, se adorso rokka guri diba. Se jagat baba obohelar patro. Bana hi obode noi, bana dan guri noi, bana bhabona guri noi, mamare judi bana fele tong, babare judi bana fele tong. Te bana dan gole punyo noi, bana sil pale punyo noi, bana bhabona gole punyo noi. Mamare babare judi seba goro, sene birat punyo. Je punyogan, ebong Buddho hi hoyede, hono ekko po je judi ma babor rin judi sudibar sai, Hobor pana hoite dabare sat, di hanot, di hanot tuli mane mabare babare. Hanot tuli loi berani. Ebong dabare sat randani habai, tumi je mabare suli no gore. Onyo hoda bad do. Buddhore ek somoy ekko babore, "Ei hoide put, toma hede gorot bile jedong. Ami hi hong, tumi hi hoba de?" Ebare hi pagol oide tenai hobo. Babonye Buddhore hi hole di? "Put, toma hede gorot bile jedong." Ei je hi hola. Jibonan to na je manuj, hi ar Buddhore put hole, hoto jonmo age tara put hole sidu. Sidu jeye. Ebong Buddhor prodhan senapoti, dhormo senapoti, Buddho toledi jene honna dangor, Sariputra Bhante dangor. Sariputra Bhante bili ei tamma ogadho dhoni Buddhore gobe, Sariputra Bhante gobe. Buddhore gobe ei karone, Buddhore sine Sariputra Bhante diji, Sariputra Bhante gobe ei karone, tare sine bek podi udi udi. Mor ekko boi ni jiyune, esatte gobe. Dhormo no mane. Ekdin ji pinde soron gora ji. Honna, Sariputra Bhante. Manuj dile mile lora hoide. Sariputra Bhante maboi. Te, jehetu lora bhante je daitto, tador daitto. Porinirban jebar ugure uri. Sochorachor oporosra guri Buddhor agedi porinirban jai. Te porinirban jebar agedi bili sinde gorette, mor darai bohu manuj sorgot jeyon, bohu manuj dugottun mukti obar hottun peyon, bohu mitto dristi manuj sommok dristi oyon, hintu mabare mui dhormo firi ani no parong. Ei sinde gurinei goro mukke adade je Buddhottun onumoti loi na. Ta hodo je ta baini guri lab pebo, hode hogoi, mui ekko, mui je roomot oyong, se roomot jaga dole dibatte hogoi ja. Te mone hotte buro hare habri hotte gorot ode. Sariputra Bhante babu. Te jini jini, jini Changma daga na lama na biloi. Te tar se hotte jini sari Lokpal raja bechonde jigun. Tui prarthona gorbe sari Lokpal raja amai sohai godok. Se sari Lokpal raja tare sena, nirbacon sena ba, sebatte ecchon, ebong seba guribar moto punyo lab guribatte ecchon. Te siyen doga do punyo tare sari Lokpal raja oi, te hi holo? Tare haji didai seba guribar bornona guri diyon. Tama dekki, tare ejana, hor guri alo guri. Te tara jodi bile hotte, bhante no hoi. Put hoide basa, sigun honna ecchon hotte. Hoide egun ecchon de, sari Lokpal raja. Ka hitte ecchon? Hoide more seba gora ecchon, se no hoi baga, sa ecchon. Se sari Lokpal rajar balokkon pore hoide honna, Indro raja. Te Indro raja nije seba, seba, o, utara sejjone ne, je sodok sore buji. Ete gai gai se bohut sore, sodok sore buji. Sore pora nai. Seba pujo guri arai, bonna bai gelakkoi, aro bije gora. Hoide, emi hon nai. Utara sejjone ne je alo sore buji. Ete gai gai ne aro bije alo sore buji. Te hotte ebi Indro raja, o mare ma, Indro raja tore seba gore. Bego, te Mohabrahma, jibere Hindu gune nirban hon. Se Mohabrahma se bai, ebong dhormo dole mani paro, pale paro, dhormo dole mani ne pale ne, bagi jibon suge hadok, poro jibon suge rokkoi, ebong punyo gune ekdin bekkune porom suk nirban odhikari oi pari, oi paro, ebong amar tomar gocche ei punyo darai pittibi bek poran bola suge dok, dugottun mukto dok gore, thum guri dilung.